Hello, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Kum thong hnih le kum 25 a hmasa bik a voikhatnak bik Rungtlang au thawng kan ṭhut zan zong ah hi bantuk in ṭhu kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian a min hmasa bik kan thangṭhat. I cun atu Rungtlang au thawng zongah kan chim lengmang bantukin a rak kan zohmi hna nan cung zong lawmhnak tampi kan ngei i kan biahram thawk ah kan chim tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun like le share tete kha kan tuahpiak cio u law timi te kha kan chim ṭheo tawn. A cheukhat cu kha kan tanh manh tawn lo, kan rak luh kha vun tlai deuh ca ti. Hla kan play tawn ah khan distraction um lengmang online khan copyright a cu e kha ti kha um pah ca khan hla kha donnak kan play ti lo kan on ti lonak a ruang kha si timi te zong vun chim ta dawh ka vun duh e. Cun Rungtlang au thawng cu kan vun theih lengmang bantukin hika hin CDF Sport Team Hakha CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si i cucu cu CDF Hakha Sport Team of North America cu Mi E peng, Zokhua peng, Hakha khuachung i khuasami vialte fonh in Hakha CDF Council timi kha cun kanmah sport team nih hin biatak tein an herhmi hriam hriamnam hriam hriamhrai ti a hleice in nikum kum thong hnih le kum 24 ah khan cun an herhmi a zuang khomi puak khomi pawl tuahnak ca dingah serchuahnak ca dingah khan biatak tein ṭan a lami kan si timi te kha a vun chim kan duh i cu chungah cun atu kan vun chim tu North America kan ti caah khan Canada le US fonh in dirhmi au Rungtlang au thawng si timi te kha vun chim ta duak ka duh i a ruang kan chimnak ruang cu Hakha kan nih Hakha cu Hakha cu kan ṭanpi hau ti hi kan guest speaker tete kan guest speaker pawl zong nih a fawi an chim ṭheo tawn. An chimnak ruang cu Hakha kan ṭhutpi ca Hakha biapitnak kong kha an kan chimh ve mi kha si ṭan kan lak hau timi kha a si mi kong kha kan chim tawn caah khan Hakha kan ti tikah dothlennak phu i hriamtlaimi ahohmanh dohkalh si lo tein khan atu lio kan dirhmun tein cun Chinland Council pi zong a dir ko bu ah khan kanmah le kan khua cio te le kan peng cio tein khan kan tuah herh ve mi tete silole rak i rin awk a herhmi tete zong kha a tampi rih ca tu ah khan Hakha tlangaunak kan ti le cu Rungtlang zong he tu tiang he kan vun au rih i kan vun chim tawn mi si timi te zong kha vun theih ṭhan ding zong khan vun nolh ṭhan duak kan vun duh i a karlak te kan vun tan ṭhan te lai i a hleice in hika kum thong hnih le kum nga a voikhatnak kan ṭhut a si caah Happy New Year's to you all. Bawipa nih kum thar ah lungthin thar le ruahnak thar le tinhnak thar le thluachuah thar he lam in hruai cio ko hna seh. Cun atu ah kan ralpi raldohnak zong he a kal cuahmah i kan ralhrangpi zong he tei khawhnak hnga ca ding ah hin Pathian nih thazaang thar chuah cio in teinak chung kan lut cuahmah ko timi te kha donnak bantuk van chim ta duak ka vun duh i ka hin tuzan main speaker silo sile guest speaker ah Reverend Tial Lian nih a vun kan ṭhutpi ca khan siapa na cung lunglawmhnak tampi kan nei. Atu hi a voi hnihnak mase voi thumnak di si makha kei he ka vun i piang tawn lo, nangmah zong na vun kan chimh ṭhan ti lai i na kan ṭhutpi ṭhan cah khan na cung a lawmhnak tampi kan ngei i manh caan ti um lo North America cu a hleice in Khrihfabu a pastor nan si tikah a phunphun in member tete zong nih rawl ei rawl ei sawm le thlacam sawm le kumthar sia thla rak kan campiak ti bantuk te tampi karlak ah khan caan ram dawtnak thinlung he na vun kan pek ve ca khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei timi te kha ka hin siapa Reverend Tial Lian cung khan lawmhnak bia vun chim ta duak ka vun duh i atu cu Reverend Tial Lian kha ka vun sawm ko lai i i theihternak ti lawng ti ka pa i theihternak ti kha siapa nih kha a vun kan tuah lai i mah di cun theihternak a dih in khan ka hin kan host a simi Pu Tluang Kawi Tluang nih khan a vun kan hruai te lai, herh ti nih a vun kan kalpi te lai. Siapa nangmah ka vun sawm. Theihternak chama siseh ka lawm. Tuzan chan ah Rungtlang au thawng nih biachim ding in nan ka sawm ve caan lawmhnak tampi ka ngei. Ka min cu Ṭial Lian a si. Ka rianṭuannak hi Texas Chin Baptist Church Dallas ah a si i senior pastor ka ṭuan lio si. Cun CBC USA Minister Council ah president a ṭuan liomi ka si. I fanu fapa pali Pathian nih thlua ka chuah. Ka tu le hi pahra an si cang. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Sia kan i lawm. Cun donnak bia van kan chim piak tu hika amin hela pipa ti sak amin ma sia fa min ma ti he ka ka thei fiang lo ka uar ngai lal pipa ti hrim khe ala amin hrim khe a dawh ngai ti Mizo min lei Lai min zong van tuak zong khin kan i lawm bia a tlamtling ngai in donnak van kan tuah piak cak kan i lawm hika hmun hin tu 2025 ah a voikhatnak kan vun ṭhut si lai i cucaah cun kum thar lawmhnak zong fong si lai. Cun a kimkip bia kum thar a voikhatnak 2025 kum thar kanmah Rungtlak au thawng a voikhatnak kan ṭhut ai ka sia nih ka pa kan sia kan i bochanmi nih a vun kan te pi cah hin a sunglawi khun kan i lawm khun ti kha van nawi ve ka duh. Eh, zei si hmanh ah bia kan i ruah hlan le kan i hal hlan ah kumthar a si caah thlathar a si ve caah hika kan hlasa zong amah hrimhrim von lawmh pah in le amah nih thazaang von pek pah in le a zei lei poah in hlasak lei in siseh a dang a lam kip in a kan cawlcangh piaktu kan nau Christian a si caah hin kan i bochan bantukin tu zong a hla a von kan sak piak lai e cu hlasak dih cun biaruahnak biahalnak biaruahnak kan von peh ta lai e biaruahnak kan thawk hlan a hla te von kan sak piak ding in Christian kan von i sawm. Ka aw a rak lut kho ma? Ka aw a thang ma? Thang ko, Lut thang lut. ko. Ka aw he Allah ka lai nih a chei lo caan hi a tam pah rua ka te ka sound system pawl kan set up dih cang nan tin khan a tlamtling lomi tete a um sual si cu a ruah zia tu vun ka thiam te ko te te kha vun chim ta ka duh. Original song for musician kha na hmet bro lo. Ha. Top right corner e original It's song for musician. Ka song a kai dan a din ngai. O tlong tlawmpal nang mo vun kal hmasa ta la ka vun tuai tam ta la ka vun i mute chung ta la sorry se. Siseh, si ahcun vawlei cung si cah khan vawlei thil cu a caan caan cun khat khan a cang tawn i a vung tlamtling si le a tlamtlin ti kan vun sak lai i hika sorry se kan siap ah kha na min kha Reverend ti lawng a si rih ko lo maw doctor hna a si sual maw ti A ka si lo, phan si lo. ca khan oh Reverend Lawng ka si ko. Doctor ti a phan ca khan saya ti lawng kan von in ti van ka ngaithiam la. Poi lo, poi lo ngah ko. Ah, Reverend kan kan si Ṭial Lian a min pumpi van au tlang au nak ah a sunglawi khun e nan rak theih cia mi si ca tu zan ah hika hmun ah Rungtlang au thawng nih kan von in sawm tikah zei bia nan rak kan phorh e kum thar caah Hakha mipi siseh Chin mipi sinah zei bia dah cah le thazaang pek na kan duhmi te kha bia kan von in hal hlan ah nangmah nih caan zeimawzat la in na van kan ruah van kan chimh ding in upatnak he sia kan von in sawm. Oh, siseh, ka lawm tuk. Hmasabik ah Pathian bia in tuzan caan ah tungtlang au thong ah a ummi hna le a ngaimi vialte nan caah kum thar thluachuah ding zeitindah hmailei kan nun lai timi kong tlawmpal te vun chim ka duh i chanrelnak pahnihnak a ngan 15 a me pakhat in pasarih tiang kan zoh ahcun Pathian thlarau cu Oded fapa Azariah cungah a tlung i Asa ton awkah khan a kal i amah cu a thawh i, Asa le Judah mi vialte le Benjamin mi vialte hna ka bia ngai tuah u. Amah sinah nan um chung cu Bawipa cu nan sinah a um. Nan kawl ahcun amah cu nan hmuh lai. Sihmanhsehlaw nan hlawt ahcun an hlawt ve hna lai. Chan saupi chung Israel cu Pathian ngaingai ngei lo le cawnpiaktu tlangbawi ngei lo le phungbia loin an um. Sihmanhsehlaw an harnak chungin Bawipa Israel Pathian leiah an i mer i an kawl tikah annih nih an hmuh ko ti Cathiang kha kan hmuh. Israel mi zong nih ral an doh tik paohpaoh ah hin Pathian an kawl. Pathian lei ah an i mer ti hi a um zungzal. Pathian nih ral a dohpi zungzal hna. Kan i Laimi zong kan dihlak in Khrihfa kan si bantukin ral kan dohnak zong ah hin dohthlennak kan tuahnak zong ah hin Pathian kan philh lo i amah he ral kan doh ṭi. A biapi taktak. Tuan chan ah kum thar laksawng zong ah ṭhen kan, kan duhmi hna hopaoh nih nih kan i cinken awk ah ṭha tuk rua ka timi cu amah sinah nan um chung cu Bawipa cu nan sinah a um ti hi si. Bawipa sinah kan um chung paoh cu Bawipa kan sinah a um. Bawipa kan sinah a um ahcun teinak kan hmuh lai. Zeizong vialte tuah khotu Pathian a si ti kha nan sinah van chim ka duh i cucaah cun Pathian nih Israel mi hna sinah a chimhmi hna cu, sihmanhsehlaw nannih cu nan lung ṭhawng ko u, nan kut kha derter hlah u, zeitintiah nan rian cu man a ngei lai, a ti. Minung kan si caah kan thazaang der caan, kan lungdongh caan um taktak ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan umpi ahhin cun Bawipa nih a kan chimhmi cu nan lung ṭhawng ko u, nan kut kha derter hlah u, Zeicahtiah nan ṭuanmi rian cu man a ngei lai ti ka si. Vawleicung ah minung nih rian kan ṭuan poah a man ngei, hmuhmi kan nei. Cu bantuk cun Bawipa kan sinah aa tel ahhin cun kan sinah a um ahhin cun kan rianṭuanmi hi man a ngei hrimhrim lai. Bawipa kan i bochan ahcun ti kha hmasabik ah ka vun chim duhmi si. Proverb phungthluk bia 21 31 chungah cun Israel mi nih fek tein an zumhmi cu teinak cu Bawipa ta a si ti hi a si. Teinak cu Bawipa sinin a rami a si tiah phungtluk bia kan hmuh. Jonah a ngan pahnih hme pakua chung zongah teinak cu Bawipa ta a si a ti. Filipi ngan pakhat hme 28 zongah hin teinak petu cu Pathian a si ti. Na tei ko lai. Sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo. Nangmah ṭhawnnak zong na si lai lo, ka thlarau tu na si lai, tiah Pathian nih Israel mi hna kha a timi hna kan hmuh. Zekhariah ngan pali hme paruk chungah na ṭhawnnak in kan ral cu kan tei hna. Nangmah nih, nih na kan umpinak thawngin kan ral cu kan tei hna, tiah Salm 44 cang linak zongah kan hmuh. Pathian hi ral dohpiaktu Pathian a si tiah Judah mi hna nih an zumh i Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah a hau lai lo ti Exodus ngan 14 hme 14 chungah cun Israel mi nih ral an doh lai le an doh lio zong ah hin Pathian sinah thla an cam ti kan hmuh. Moses, Aaron le Hur nih thla an cam i Joshua le a ralkap nih Amalek ral an tei tiah Exodus 17 cang riatnak cang cang 13 chungah kan hmuh khawhmi a si. Joshua nih thla a cam i Israel mi hna mithmuh ah Bawipa nih Gideon ah ni cu vanlei ah a dirter i Aijalon nelrawn ah thlapa cu a tanter i siangpahrang pahra hna i an ralkap vialte Joshua le a ralkap nih an tei hna ti kha Joshua ngan pahra hme pariat in 14 chungah kan hmuh khawhmi a si. Voikhat cu Moab mi hna le Ammon mi hna cu Jehoshaphat siangpahrang tuk awkah khan an i thawh an ti. Mi nih khan Jehoshaphat siangpahrang sinah an va chimhmi cu nangmah doh awkah mibu nganpi Edom ram in rili leng in an ra lio i zohhmanh, Hazazon Tamar timi ah an um tiah siangpahrang Jehoshaphat kha an va chimh. Jehoshaphat nih cu thawngpang a theih tikah hin mibu nganpi nih nangmah doh awkah an ra ti theih tikah hin a thin a phang tuk. Sihmanhsehlaw zeidah a tuah hmasa ti si ahcun Jehoshaphat cu a thin a phang i Bawipa kawl awk kha aa tim a ti. A ṭha taktak ka ti. Mibu nganpi nih doh awk tuk awkah hrawh awkah ka sinah an ra ti theih tikah hin Jehoshaphat siangpahrang nih a tuah hmasa bikmi cu Bawipa kawl awkah aa tim. Judah ram chung vialte ah khan rawl ulhnak a thanh a ti Baibal ca chungah. Cun Judah rammi cu Bawipa sin i bawmhnak kawl awkah an i pum. Judah ram chung khua dihlak khan Bawipa kawl awkah cun an ra ti. Annih nih an chimmi cu hi bu nganpi hmaiah hin kannih cu santlai lo kan si ko. Zei tuah awk kan hngal lo. Sihmanhsehlaw kan mit lawng kha na cungah um ko, tiah Jehoshaphat siangpahrang nih a ti. Minung lei cun kha mipu bu nganpi doh awkah khan kannih cu zeihmanh santlai lomi kan si. Tuah awk zong zeihmanh kan nei lo, sihmanhsehlaw Bawipa kan mit lawng hi nangmah cungah um ko ti kha siangpahrang a simi Jehoshaphat nih a chim Pathian sinah thla a cammi cu a si. Cucaah cun hi mibu nganpi ruangah hin Pathian nih a timi hna cu nan thin phang in nan lungdong hlah u, zeitintiah hi ral dohnak cu nanmah ta a si lo, Pathian ta a si, tiah chanrelnak pahnih a ngan pakul a hme 15 chungah khan kan hmuh khawhmi cu a si. Pathian an kawl i raltuk an ṭih tuk lio ah khan mibu ngan tuk an si ti khan theih tikah an thin a phang. Sihmanh tuah awk zeihmanh an thei lo, an tuahmi cu Pathian an kawl, Pathian an hlam, rawh an ul i thla an cam. A donghnak ah zeidah a cang ti si ahcun Siangpahrang Jehoshaphat le Judah ram chungmi vialte nih rawl ul in thla an cam i Moab mi hna le Ammon mi hna le Muan mi a cheukhat hna cu Pathian nih anmah le anmah tu kha a thahter hna i Israel mi teinak an hmuh tiah chanrelnak cauk chungah kan hmuh. Atu lio ah hin Min Aung Hlaing cozah ralkap zong hi an ṭhawng ah an tam taktak hi si lai. A ting nin si lai. Hi ti vun ruah ahcun doh ngam ding hmanh khi si lo minung sinak lei cun hriam le nam le thazaang tam tuk an nei. Is tu ah hin Russia zong nih bawmh, Taluk zong nih bawmh, India zong nih hin hriamnam te hna bawmh ti kan theih. Phaisa tam tuk a nei fawn. Hriamnam tam tuk a ngei sihmanhsehlaw hi ral doh lo awk ṭhami a si lo ti kan hngalh dih Kawlram ummi vialte hna nih cun. Cucaah cun kannih Pathian zummi hna nih hi ral kan doh tikah Bawipa sinah um ve usilaw Bawipa kan sinah um ve lai. Kan sinah a ṭang ve lai. Zeihmanh ṭih hlah usih. Lungṭhawng ngai in um hna usih. Hi ral hi kan doh lai, Bawipa nih a kan dohpi lai, teinak kan pek lai. Pathian nih kan bawmh ahcun kan umpi ahcun a si kho lomi thil kha a si kho ko. Moab mi hna le Ammon mi hna zong kha anmah le anmah an that i thahter hna i Israel mi nih ral an tei ko ti kan theih. Kan hnulei ah Kawlram News Yan Kung Khet ti nih a chimmi ahcun ralkap hna, ralhrang hna ral an tuk lio ah vanlawng in ral bawmh awkah khan vanlawng in bom a thlak ti si. Cu a bom thlakmi lakah cun anmah ralkap sin lila khan bom hna a thlak ti bantuk hna zong ka voikhat te cu ka theih bal. Mah caah khan Pathian nih hin zei thil paoh tuah khawh i Pathian sinah i bochan hna usih. Din le ei le rit bu te hna in ral doh ding a si lo. Pathian i bochan i thla kan cam i rawl kan ulh i ding le fel ten ral kan doh ahcun hi ral kan te hrimhrim lai ti kha kei cu ka zumh. Cucaah cun Hakha CDF kan si zongah Chinmi dihlak hriamtlaimi vialte hna zong nih Bawipa sinah Bawipa chungah um usih Bawipa kan sinah um ahcun hi ral hi kan tei ko lai. Atu lio zong ah nan theih kan theih bantukin raldomi vialte hna kanmah Chinmi lak zongah i theihthiam lonak le mah le mah i tukdohnak a cancan te hna a chuak pah. Online le Facebook media chung te hna zong in a phunphun in bia ṭhalo bia chiakha tampi hna kan chim. Hihi kan si awk a si lo tiah ka ruat. Hi bantuk ah chimmi hna hi taktak tiah cun hi dohthlennak caah tangka zong a thawh setsai lomi mi soi lawng a thiammi deuh khan si ko. Pathian zong a zum taktak hmanh an si lai tiah ka ruat lo. Mah caah hi dohthlennak kan kal chung paoh ah hin ding le fel tein Pathian ṭihzah buin Pathian hi kan sinah um, kanmah zong Bawipa chungah um selaw kan sinah Bawipa um ve ko lai. Amah nih kan dohpi lai hi ral teinak cu Bawipa ta a si ti hi nihin ah hmasabik ah nan sinah forhfial sawm kan duhmi hna si. 2025 kum thar chung zong dam le lawm te kan luh khawhmi Pathian thluachuah taktak a si. Kan nunnak hi Bawipa ta a si. Hi kum thar chung zongah hin kan dihlak Laimi dihlak Chinmi dihlak Bawipa kan sinah um Bawipa sinah um ve hna usih. Kan sinah Bawipa a ṭan ahcun minung nih zeidah an kan ti khawh lai tiah Rom cakuat chungah Paul nih ti bantuk khan Bawipa kanmah lei ah ṭan ahcun zeihmanh ṭih ding um si lo. Kan thazaang ṭhawnter usih, kan kut derter hlah usih, lungṭhawng ngai in hi ral hi do ko hna usih ti kha hmasabik te ah vun chim ka duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk hringhran. A bia kha kan van hal ding ah kaa ngaih taktak naten hika kan hlasa a van i ready thlang theo lai e. Atu e tunai a song a van dim deuh ca khan sia a ready lo si loin a se theory si ca khan atu a van thai than lai a ngah si cun amah sinin hla kan van ngai lai a ngah lo si le bia lei tuah tu zat kan van i ruah te hna lai e hla van kan sak piak dingin Christian in sawm. Voi hnihnak kan nolh ṭhan lai. Atu ka rak sak hna hngami hi kan kilven lai tiah timi hla a si. Nu kan si zongah, pa kan si zongah, khoika kan umnak hmun cio paoh in kan ram hi kilven ding ah hin nu rian zong a si, pa rian zong a si ko tiah ka ruah kei ka ruah ning ahcun. Na music ṭha lo ah. Christine. Na music thang lo. A music thang lo eh. Ah. Original song for musician khan ong ko te. Ong a ong dih ko. A thang lo. Music khan an thang lo. A thang ma tu kha? Thang lo. Cucun a than lo ahcun vun kal chung law then no kho zong a kan dawi ṭhan kun hna lo maw? Zei ruang dah si ka hngal bak lo. Aa ong ding vialte ka ong dih. Siseh. Um, mipi nan share a tlawm tuk caah si lai te ka ruah. Van share tam deuh la, a view vong tam deuh seh law. Cun share lawng si loin Hakha atu tan tlang kan aunak ah a biapi ngaimi cu nan theih bantukin kannih cu hika hmun cu Rungtlang au thawng nih aa tinhmi cu Hakha CDF caah a aumi khi si ko. Tlang kan au tikah hin von chim ka duhmi cu pakhat te von chim hna kan duhmi hna cu kannih cu kutdok bantuk men khi kan si. Hika hmun kan ṭhut tikah a sang tukmi ah maw kan ruat lai cio. Mipi phaisa mipi nih nan pekmi te rak kan peu. Hika miphun caah kan peng ca rian kan ṭuanṭi lai. Hika hin rian khi Laitlang CDF kan ralkap hna caah rianṭuannak seh ti kha theihter le sawm ruah hika hmun ah kan rak ṭhumi si. Cucaah cun 2025 chung poah ahcun hika hmun in na pekmi hi Hakha CDF ca a si hrimhrim ti khi kan hruaitu te zong nih an von in chimh lengmang bantukin a thar zong nan von theih dingah von nolh ka duh. Cucaah kannih cu a sang tuk le a ua tuk hna nan kan rel nan kan ṭial phaisa hna hika Hakha CDF ca donation na pek hna nan ṭih sual ah khan cun kanmah sungh lawng si loin kan miphun kan Chinram lakah khualipi bik Hakha caah khan aa dawh lomi khi thazaang dernak hna kan si sual nak hnga lo kha tukum ah ṭangṭi hna usih ti kha van sawm kan duh hna siseh law Siapa sin kan van siapa a vun bia ṭha ṭha van hal ding ka ngeih ca khan van siar deuh rih law zahnih hrawng kan hung phak tikah khan bia ṭha ṭha kan van hal hna lai. Atu ca hika Christian kha na song ṭhat lo caah nangmah nih tunai zongah hla na van sak lai te na van chim bantuk khan nu le pa ha thleidan um lo tiah kan in thleidan sual hna le thleidan sual hna lo kha na van kan ti pah lai eh kan in thleidan sual hna cun 2025 cun nu bak nih zeizat dah thazaang nan chuah khawhnak ding ca van sawmnak siseh ma cun na siaherh bia mipi sinah van chim van kan ruah ve ding in upatnak he kan von i sawm. Okay, utluang ka lawm atu bantuk in a tanai hlak vun san ko nan ti kha caan ka music system le ka seh pawl he a tlamtling tuk lem ro lo ka te kei he. E atu bantuk in biachimnak caan ṭha na vun ka pek i ka lawm. Nu le pa thleidan tiah ti ah hin cun nu kan dirhmun le pa kan dirhmun hi hmuh thiam kan i ruah thiam kan i zoh thiam ngai hau te ka ruah. E tahchunhnak ah nu dirhmun a si lonak e nu kan vai thlak tuk ah hin cun nu nih naa thlak tuk tiah ti hi an kan ti zong an kan ti mu an kan ti awk a si ko te ka ruah fawn. Asinain tinin atu bantuk in minung a fawinak ka chim ahcun a ke in a dir khomi minung a simi paohpaoh le a hna nih khua a theih i a mit nih khua a hmuh ko a si si ahhin cun atu lio kan ram ṭhan thlennak donthlennak kan tuah liomi ah hin cun nu le pa he kan i dannak zawn cu a um ve. Natein kan rian kan tlaih khawhmi cio cungah hin cun nu kan si ruangah kei cu ka ṭuan kho lo ka ti kho lo tiah ti hnulei soh ding hi cu si lo tiah ka ruah. Atu ah tahchunhnak ka chim si si ahcun kei mi hi maka screen cungah kan hmuh ah hin a tlamtlingmi ka rak si lo. Asinain tening ka si khawh tawk in caan ka pek lai, kan chim khawh tawk, kan rel khawh tawk mipi thazaang i pek cio a si tiah ka hmuh. Mah dih in cun pa zong nih nu nan nu thlanglamh mi han tam ngai rih atu chan zong ah hin te Khrihfa chan si kan ti kio na te nin tu chan ahcun new generation deuh in kan vun kal kan ti ko na te nu le pa kan i khat 50-50 tiah a tangmi zong a tam bak tu lio ahcun nan ti nin nu zong nih kan ni a kan i theih i pa zong nih tam tuk in hin cun nan kan thlanglam awk a si rua lo tiah ka ruah. Nan te nin a biapi bik tu hi cu nu nih kan ni ya hi kan i theih a hau rua te ka ruah mi te khan kei ka hmuh ning tu kha cu si tampi ka lo. Siseh kan i lawm. Siseh law kum thar donnak le a dang bia tete kha cu tlawmpal mi kan van hngak pa re lai hika hin kan siapa sinah kan van kir lai. Tunai ah siapa na van chimmi na bia chungah khan nangmah na bia lila te a si ko ca kan van in hal ta lai. Tuzang ah phaisa thawh duh lomi au sawsawhmi pawl cu au au tam tukmi he ta ko si an chim duhnak ca chim tam tukmi khe phaisa thawh lem mi an si lo na van timi te kha hopo nih ma kha kan ruah cio dih mi si asia cun cu bantuk minung hna khe zeitindah an thawh khawhnak dingah zei bantuk ruahnak dah kan hruai khawh hna le kan sawm khawh hna nak ding a lam um maw ti te khe pakhatnak cun pahnihnak ah pahnih in kan hal lai Mah khakha minung hna nih an thawh khawhnak dingah khan a fiannak dingah atu kan ral dohmi he pastor tampi zong nih an chim cang nan chim cang e nangmah zong nih tu ah kum thar a si cawin kan lawh piak ti ka duhmi cu tu kan ral dohmi he a thiangmi ral dohnak a si maw asiloah a thurmi mi ram chuh duh ruah ah maw zei ruang ah dah ral he kan doh ti he na hmuh ning ti Mah cun a thiangmi si ko cun zei ruah dah cun hani cu an thawh lo an thawh ding si ko lo maw Khrihfabu phaisa kan hmanmi he tah a thur maw a thiang maw hman a a ngahmi si ko maw ti te kha na hmuh tawk ningin cun tuzan ah keimah ka bia tlawmpal te von pek ka duhmi cu tuzan ah bia kan i hal tikah kan siapa zong bia a rak chim lai tikah a ruahnak te le a zumhnak te a chim lai tikah khan mipi zong nih nangmah nih na hmuh ning he aa kalh zong amah kha khi phundang ah si loin nangmah na hmuh ning te khan rak i ruah ve law amah ruah ning te thazaang a kan pekmi si ti kha ruah thiamnak zong van kan ngeih piak u ti te kha amah a van chim hlan ah ti van nawl ta kan duh na siseh sia tu kan van in hal mi te cu van kan let ding in upatnak kan van sawm. Siseh ka lawm. Hi raldohnak hi kan duh zong duh lo zongah doh a herhmi dirhmun ah kan um i atu hi a tlangpi cun kannih Hakha peng chung ummi minung hna hi cu a dohthlennak phundang chim ahcun a politic hrimhrim hi kan i fiang rua lo tiah ka ruat. Kan politic ramkhel le rian zong hi ca zong kan rel lo, a theih zong kan thei lo, theih duhnak zong kan nei tuk rua lo tiah ka ruat caan caan ahcun. Cu kan theih lo tikah cun pek duhnak a um kho ti lo. Zeitluk dah a herh timi kan theih lo ahcun a pe kho hrim lo ti hi ka ruat. Mah caah khan nainganji politic lei ah hin kan niam ca zong ah a si tiah ka ruat. Ram le miphun dawtnak taktak kan neih lo ca zong ah a si lai ti khi ka ruahmi a si. Cun atu lio ah CBC US hna cun Khrihfabu tam ngaite 120 hrawng kan um i Pehtlaihnak fund Khrihfabu local church cio nih kan pekmi hi 6% lawng a si. Admin ah 3% si i Mission Department ah 2% si i The Chin College ah 1%, 6% a si. Mah cu leng ah cun hi dohthlennak caah hin kan cheuhra khat hmuhmi a dihlak chungah zakhat ah fanghra bak hi dohthlennak caah pek a si. Hi zong ah hin Khrihfabu 120 leng chungah hin a pemi hi 50 60 tam bik hrawng kan si. Kan dihlak in BT meeting kan tuahnak ah kan pek ko lai tiah kan clear meeting kan kai cio sinain pek ding taktak a phanh tikah a pe lomi kan tam ngaingai. Cun pastor cheukhat zong Khrihfa upa cheukhat zong nih dohthlennak cun Khrihfa mi pawl cu kan i tel awk si lo, kan cheuhra cheukhat hrim cu hman awk si lo timi zong cu an um ve taktak. Asinain keimah ka hmuh ning te ahcun kan i tel awk hrimhrim a si ko ti hi kei cu ka ruah ning si. Tahchunhnak hi chim usalaw kan innchungkhar khar ah misual miṭhalo hna rak lut in kan chungkhar, kan family, kan nupi le kan fale ti bantuk kan nungak kan tlangval hna kha tlai hna seh, tlaihhrem hna seh, that hna seh, hrem hna seh law dai tein ma kan um ko hnga. Zeitat kan tuah hnga lo ma cu dirhmun ahcun kan phan tiah ka ruat. Kan Kawlram het tak ti ahcun 1962 tiang ah hin Southeast Asia hin ram ṭhangcho bik a si tiah news man an ṭialmi a si. I cu tluk dirhmun ah a phan cangmi cu ralhrang hna nih uknak an lak i kum 70 leng a si cang i hi tluk ram ṭhami hi an hrawh dih i anmah pumpak rumnak ah anmah pumpak miaknak le anmah pumpak le chungkhar miaknak ah phaisa vialte kan ram rumnak vialte an hman dih tikah vawleicung ah Kawlram cu ram sifak bik kan si. Cucaah cun 1962 lio i Southeast Asia hmanh i ram ṭhangcho bik an timi kha vawleicung ram ṭhangcho lo bik, ram sifak bik, mi dirhmun a kan phanhtertu han mah hin si. Atu ah hin fiangte ti ko lo ahcun democracy ram mah lio khan he pehzulh tein kan ram hi cang seh law Asia ram vialte han a ṭhangcho bik kan si ko lai ti hi kei ka ka zumhnak le ka ruah ning si. Kawl pawl nih cun a tak ti ahcun Kawl biaknak bia hna seh ti an kan duh, Kawl holh hna seh ti an kan duh, Kawl nunphung i hrawm hna seh ti khan kan duh. A bikin Chin State hna hi cu Kawlram map chung zong hin tlau dih seh ti bak kha an kan duhmi si. Kan biaknak zong zeitin na kan hrawh khawh lai tiah biakinn vialte zong mi an khangh, Khrihfa pastor te zong an thah hna, Khrihfa upa zong mi cheukhat an thah hna. Hi Khrihfa biaknak hrim hi Kawlram chungah um hlah seh ti kan i tinhmi kha si. Ethnic cleansing timi minung minung tlawmte miphun hmete tlau dihnak tiang in khuaruahnak a ngeimi ralhrang cozah hin si ko. Mah tikah zeitindah cu vialte kan biaknak zong hrawh a timmi, kan miphun zong hrawh a timmi, kan ci zong hmih a kan timmi, nifatin a kan a kan a kan that i a kan tlaihhremmi nifate ti awk in hi ram chung hin chuak dih hna seh. Chin State ah minung zong pakhat hmanh um hna hlah seh timi ruahnak he hi tluk ah an kan dohmi ahcun zeitin doh lo cu ṭhat lai. Cucaah cun Israel mi zong kan kan zoh hna si ahcun Pathian thimmi miphun an si. Ral an nei zungzal. Atu tiang hin ral an nei ti cu kan dihlak kan theihmi si. Cu chungah cun Pathian aa tel. An ral deuh ah Pathian aa phuang. Pathian nih a dohpi hrimhrim hna ti kan hmuh. Pathian nih telpi lu ahcun ral zong an tei kho lo ti kha fiang tein Bible thiang tampi kan chimh. Cucaah hi dohthlennak zong kannih zong kan i tel ve hrimhrim a si. Laimi kan dihlak kan i tel awk si ko. Kan ram caah thla zong kan cam awk si, a pek zong kan pek awk bak si. Cu si lo i zeihmanh thei lo te bantuk kan um hi cu a si kho deuh lo tiah ka ruat kei cu. Ram le miphun dawtnak thinlung zong pakhat ma ngeih lo hi zumtu ṭha dirhmun zong a si lo tiah ka ruat. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu Jehovah na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na ṭhawnnak dihlak na dawt lai i ni innpa zong kha nangmah naa dawt tuk te na dawt lai ti kha Pathian bia nih Bawi Jesuh zong nih a kan cawnpiakmi si. Zumtu ṭha a piangtharmi taktak kan si ahcun ram le miphun dawtnak kan neih awk hrimhrim zong a si. Cuti kan ti tikah rammi kan ti tikah hin kanmah kan minung khan si ko, kan u kan nau khan si ko. Kan nu le kan pa khan si ko. Kanmah chungchuak bak khan si ko. Atu ah hremnak a tongmi le harnak tongmi vialte hi Maca khan hi dothlennak ah hin pastor kan si zongah Khrihfa member kip kan si zongah Khrihfa upa an si zongah kan dihlak te kan i tel i hi ral hi kan tei awk hrimhrim si ko ti kha keimah pumpak ka hmuh ning cu si. Ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran a ṭha taktak seh a ka von nolh ta rih lai. Um, tunai ah uh, na von chimmi chungah thazaang tampi an rak la cio lai e an rak la cio ṭheo lai. Atu cu kum thar a si caah ralhrang he kan doh tikah atu ralhrang kan tei lai kan tei hrimhrim lai. Chinram chungah myo vialte ah myo pathum te lawng a tang cang caah kan tei hrimhrim lai ca khan he kan tei tikah atu lio e atu tiang ah kum mah chungah mi cheukhat pastor cheukhat Khrihfa upa le Khrihfabu nih biaknak ah biaknak phaisa cu dothlennak kan hman ding si lo tiah an ti i pek an duh lo tikah hin von tei te u si law cu hna nih cun zeitindah bia an chim te hnga zei bantuk nun khin an sining khi zeitindah an khan sa ve hnga ti khi kan ruahpiaknak khin a har ngai. Cucaah cun nangmah nih tah cu bantuk minung pastor si pek Khrihfa upa si pek Khrihfabu member an si pek ah cu bantuk minung hna sinah zei bantuk in dah thazaang pek le forhfial na duh hna? Ma cun atu cu Hakha CDF ca hika hmun ca aumi kan si caah Hakha CDF Hakha ralkap te ko si Hakha vengtu mipi vengtu cun CC zong kan si CC ralkap zongah aa pehtlaimi a si caah khan kan i khat dih ko caah Hakha nih Hakha mah le pengtlang cian au a si bantuk kan nih zong hika pengtlang in Hakha min in kan au ve caah hin he kan aumi hi tah a sual tiah na ruat maw maw a ṭha ko tiah dah na ruah ti te kha na hmuh ning na von kan chim kho hnga maw sia? Siseh ka lawm. Uh, teinak kan hmuh tikah hi dothlennak ah a tel duh lomi nih zeitindah an chim lai timi tu cu zeitindah an chim lai timi cu keimah cu ka theihpiak kho hna lo i ti. Sinain khua an ruah cun pan ahcun an ning cu a zak te ko lai tiah ka hei ruah ko. Kan ti minung an si ve mi nih kan ram ah ram kan ram ṭha seh law ralhrang a dih hna seh law zeitluk in kan i lawmh lai mu. Atu hmanh ah NLD chan kum nga chung te hmanh ah kan ram tam tuk in a ṭhangcho i ramdang phanmi vialte zong nih Kawlram kal cu kan i duh dih cu mu kan chungkhar tlawn zong kan duh dih. Atu hi tluk i ram a buai le a ṭhat lo lio ah zeitindah ram chung luh hmanh ah hin kan har tuk i kan ram kan ngai taktak cu mu. Cu i kan ram a vun ṭha taktak i dohthlennak a vun dih i mi tampi nih nunnak an pek i an kut le an ke zong an pek i an mit zong an pek i an pum zong an nunnak zong an pek i hi tluk dirhmun an phanh lio ah kan nih zeihmanh kan tuah lo si ahkhan cun ningzah awk ngai cu si ko a si ko tiah ka hei ruat keimah nih cun mu anmah an ningzah zah tu cu ka thei ve lo i tu kan tei tikah cun mizapi kan i lawm dih ko lai i kan ram ṭhat cu hopoh nih kan duhmi si ko i Cucaah cun ho paoh nih kan ti khawh tawk in Khrihfabu kan si zongah, pumpak kan si zongah, chungkhar kan si zongah kan i tel i a ṭha ko tiah ka ruat. Cun na vun pehmi ah khan vun chim ka duhmi cu Laimi hi peng le tlang in CDF hna kha dirh dih a si tikah hin atu ah hmunkhat tiah ral cu doh ti khawh si lo i hihi cu a poi tak tiah a ruah cu ka ruah ko. A um cang hnu ahcun mah le pengtlang kip cun tlang au cu tuah awk cu ṭha lo tuah lo cu ṭha ve lomi kha cu cang te te. Si ko seh cu Laimi hi kan dihlak i funtom sila ram ṭhangcho phanmi zong ram chungmi zong hi tahchunhnak ah CC tang hna khan kan dihlak um kho dih sila phaisa kan thawhmi zong kha kan va kal dih sila khaka hmun khin CC nih management tuah dih hna selaw khua kip le myo kip ka khin cu ahcun ral kan te zong ha foi deuh hnga tiah ka hei ruat. Atu i tlangau kan tuahmi hna a peng le tlang lah khua le inn kan tuahmi hi a sual cu ka ti lo, a sual cu sual lo sinain a rak um cang tikah tuah lo ṭha lomi dirhmun ah kan phan i cu ti tuah le lo ahcun khoi kan dah phaisa can hman ti lai. Kan fale kan nau le vialte CDF a pumpemi ramlak ah harsa ngai in eldin awk zong ṭha ṭi ngei lo in hni le puan zong ngei setsai lo in kedan hmanh ṭha ti danh kho lo in an vanu le an pa nih an sian lo cukmak mi hna hian zong kai kho ve mi ram ṭhangcho zong phan kho ve mi thil tampi a tuah khomi dirhmun ah an um ko nak khan hi bantukin CDF te hna an i pek tikah hin upat lo kan ṭha ve lo. Upatnak zong ka pek hna. Mah caah cun hi bantuk i an eidin tal, an hnipuan tal, dothlennak in a tel timi cu cu vialte caah tel dihmi khi va si i hriamnam ca chim lo hmanh in nifate an nunnak hmanh an zeitluk dah har ti kha zapi a thei lomi zong kan um kho men. Mah caah cun kan hnunai ah khan Camp Victoria ICC voi si Lawngtlai i ciwei mino ciwei vawleicung Laimi dihlak mino ciwei ah kan va kal i kan mino paruk he kan kal i kan Khrihfabu nih sponsor kan tuah i kan va kal tikah khan mino tete kum 16 kum 17 kum 20 hrawng an tam bik. Mah pawl hna i training kaimi kan fale hna nih ram hlan kan sakpiak i ralhrang dohnak ding caah kannih cu ral a tumi nunnak a pemi CNA kan si. Hi dothlennak hi ralhrang a dih hlan chung kan ram a ṭhat hlan chung kan nunnak pek in ral kan doh lai timi hla hna an vun sak ahcun a celh celh ding bak khi si lo. Bantuk khan hliamhma tuarmi hna, a kut ke bul cangmi hna, ke tuh kut tuh an tuahpiakmi hna, mit a cawmi hna, khua hmu kho ti lomi hna kan va hmuh hna ahcun a celh in kan celh lo. Kan mino hna paruk hmanh hi an mitthli tla zungzal kha bantuk kan hmuh hna poah khan an timi cu US ah kan kir lai i kan si khawh tawk in hi dohthlennak kan i tel ve lai a ti lomi pakhat hmanh an um lo. An nunnak hrim ah thleng. Phundang chim ahcun dohthlennak ah an piangthar an dihlak in cu dirhmun ah kan phan. A hmu bal lomi zong hi va hmu ve hna seh law phaisa thawh zong a huam lomi hna hi va kal ve phot hna seh law ka hmun khi refugee hna IDP hna CNA camp hna khi va hmu hna seh law pek lo in an um kho bak lai lo tiah ka ruat ko. Minung an si ve zimpan ahcun mu doh lei le thangchiat lei nak khan cun pek lei ah hin an mit nih hmuh ahcun an tuah bak lai ti ka zumh ngaimi si. Mah caah cun vawleicung ah zei bantuk thil kan tuah hmanh ah a ṭha dihmi ti cu um kho lo i Laimi hi si kho seh cu kan ti lak hin i funtom kho dih usih law one budget one command ti bantuk na kal kho usih law kan thazaang a ṭhawng bak lai. Ral zong kan tei tuan deuh ko lai ti khi a zumh cu ka zumh ngaimi si. Sinain tu bantuk a chuah cang hnu ah cun atu bantuk peng le tang le khua in dohthlennak tuah i tlang au zong cu a sual cu a si lo. Kan minung sinak nih a pek ve lo tikah hmunkhat te kan i fonh khawh lo tikah hi thil zong hi a chuakmi si ko nak khan mah le sinak cio zong khan biatak te kan ṭan ahcun hi ral zong hi kan tei thiam ko lai. Pathian zong nih kan umpi lai ti kha toinak tein ka vun chim ṭhan duhmi si ka lawm. Kan i lawm tuk hringhran. Hika hmun ah mipi a rak kan zohmi hna nan von share cuahmah, view hong ṭhawng cuahmah kan i lawm. Von share cuahmah u. Share lawng si lo. Kum thar seh. Kum thar laksawng ah fangkul 30 100 si khawh tawk van chuah cio u. Cun kanmah lila he hika a ṭhumi he nanmah mipi lawng maw nan sawm hna tiah nan kan ti kanmah lila zong kan thawh ve mi si. Kan thawh leng ah mipi nih thawhnak kan theih khawhnak ding ah tiah zaanghlei cawn hi ka hmun ah a rak ṭhumi kan si tiah ka rak chim cang bantuk khan update tuah awkah thazaang vun kan chuahpi u tiah hika hmun in kan von in nawl hna. Siseh, lo that that ti in tlin thatlin ti se rua thattin ti se rua na comment kan rak hmu ah kan i lawm tuk ko. Na mai man kan in khap lo kan lawmhnak bia kan van a zei ti hmanh in ka comment ah khan kan tuahmi cu a chung tuanmi nih kan theih ko ca khan a phunzai mi cu nan um ve phung si kan i lawm ko ti tu kha hika hmun hin kan rak kan rak in leh duhmi si. A dang cu kan mipi tampi nih a herh ahcun rak in leh ko hna lai ca kan nih lei cun zei bantuk biachia nan kan ti zongah hika hmun ah kan ṭhut hnawh chan cu mah vialte inn ding ah le cu vialte pah e kan miphun kan ralkap nih teinak an hmuh dak le an thazaang caah suingun chawva mipi nih an thawh khawhnak ding caah ti ṭhumi kan si ko caah khan rak kan te ko la poi lo ti te kha van chim ka duh. Siseh, kan siapa kha bang bat deuh lai ca hika hin kan host sami along sia hika kan hruai bik tu Pu Lalpi pa he a min hrimhrim ha Lalpi pa ti sia uar um taktak e. Cucaah cun Hakha CDF supporter na tuannak he zei can dah a si ve cang ti kum thar a si caah zei can dah a si ve cang e cucu dirhmun cun atu 2025 ah hin zei bantuk dirhmun dah Hakha peng minung nih thazaang chuah usila tiah na saduhthah a si e na zeidah na khi na kan ruahchanmi ruah Hakha peng minung he ruahchan awk na na kan ngei ma ngei hlah ruahchan awk na kan ngeih ahcun cucu na kan ngeihmi cu vin kan chim law na ruahchan awk um lem lo ahcun zei ruah dah um lo ti zong kha kan thachiatnak zong kha i chim caan a si caah nangmah hika hmun ah hot dirhmun in si loin hika hmun ah special camp bantukin tuzan cu bia vin kan chim vin kan ruah ding in pakhatnak cun pahnihnak ah kum thar a si caah tuzan he kan Hakha kan CDF president rak ṭhut dingah nan van sawm nain khual a tlawn lio si caah vin kan ṭhutpi khawh lo caah hika kan u le deuh nih a vin kan hruaitu cu nangmah lawng na si caah khan Hakha CDF aiawh in kum thar lawmhnak le biacah tawi nih kan duhmi zong te zong kha minung zeimawzat view a hong um cang caah khan nangmah nih van kan chim van kan ruah ding in upatnak he pu Pu ka timi kha patung sawh si loin maw upatnak pu ti Laimi nih kan i auhnak kan hmanmi te kha ka hman caah khan mah te kha vun ka ruah thiam piak u law Pu Lalpi pa kha upatnak kha kan vun sawm. Sa ko tluang ko tluang na vun biachim he kan nih he haltu deuh phun ah kan um peng ti khan biachim he kan chim bal lem lo tuzan he phun dang tein biachimtu phun deuh in khan na vun ka vei na vun ka fial ve ca khan ka vun chim ve ko lai. Host nih bia sau tuk nan chim a kan ti lengmang e. Host dirhmun lo sa khan minute pahnih thum tal cu vun chim awk ṭha ko lai ti ka ruah ca khan ka vun chim ve lai siseh. Lalpi ti he ka fapa min si Lal Peng Lian ti si. Cun Lal timi hi Duh Lal ti si. Anu anu pa min i Lal kha a lak i cun Za Peng si ka pa he Peng he ka pa min a donghnak kha a lak i Lian hi keimah min a donghnak kha a lak i atu kan nu a pa nih ka fapa upa bik hi a sakmi sa khan kei he ka min in kal cun tlangval an ka ruah lengmang i vei ah tlangval Lalpi pa ti awk la aa laklawh ca khan Lalpi pa ti khan ka vun ṭialmi si. Ca cun mah te ka min kong ah te kawi tluang le keimah i fianhnak khan va si ko selaw. Siseh kan i lawm. Kum thar kha tunai ka donnak kan vun chim bantuk khan dam te kan phan. Pathian dawtnak roro si. Kanmah tein kum le thla ni le caan hi kan ser kho hrimhrim lo timi te kha a karlak ah vun chim ka duh. Keimah pumpak zong kum thar chungah ka vun luh khawh ve caah le Rungtlang au thawng zong kum thar a voi khatnak bik zarh zong kan vun ṭhut khawh ca khan kan i lawm timi te kha lawmhnak te vun chim ta duak duh i siapa zong kha lawmhnak kha vun chim cang ko caah tampi ka kal ti lem lo i siapa zong kha bia tampi na vun kan ruah caah kan i lawm. I kei he dothlennak aa thawk ka in khan si ko. Hakha CDF Chinland Club tu kha cu khi 2007 10 ah khan rak form sinain 7 liopi khan si khawh chung khan rak i tel cangmi ka si. Tu tiang zong kha ka si khawhnak chung aa tel pengmi ka va si. Hakha atu i biatak te pau dothlennak kan timi kha rak i thawk ka tein khan a fawi cun CDF Hakha vun i form ka te ka ti lai cu. Kan April April May masia mah hrawnghrang khan tu pau dothlennak aa thawk ka nawn te khan keimah he ka vun i tel ve cang timi te kha vun chim ka duh i kan ṭuanmi chungah rak thawk ka khan cun nan theih dih kan theih dih bantuk khan zeihmanh kha hriam le nam zong kha ngeih rak si lo ṭhutdirnak zong tlamtlin rak si lo ti bantuk te khan si. Duhsah tete in kan mipi thinlung ah rian a ṭuan siapa nih tunai vun chimmi ka vun danh ta lai i dothlennak kong ah a piangtharmi te pianthar lo cu Pathian dawtnak cu pianthar ve lo le Pathian dawtnak theih ve lo cang cun a rel awk khi kan vun thei lo ti bantuk khan atu a dothlennak zong kha a lung aa fiangmi tete dothlennak zeidah si ti a theimi tete nih kan he tiah vun ṭan cio kha vun kalpi cuahmah si ti khan vun i dawi cio thluahmah kha si. Ni ni caan ahcun kan chim bantuk khan hriamnam zong kha a ṭha cemmi dirhmun bantuk tiang zong kha zeintile Pathian nih hriam tlaih awk tete zong a kan pek. Cu belte cu hriam kan tlaihmi zong kha fawinak chim ahcun nihin ni ah kan khua le ram miphun dawtnak he nunnak a thapmi kan paralṭha hna kut cungah hin hriam pakhat cio he tling tein kan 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 serh kho rih hna lo ti. Khakha cu lih chim lih lih awk zong khi ṭha mi si lo ca khan thil a simi kha a sining tein chim kha a ṭhat ko ca khan hriam zong kha tlamtling cun atu ni tiang kan zalh kho lo asinain dothlennak caah tiah a herhmi paohpaoh kha cu a si khawh chungin mipi hna ṭan laknak in khan cun ka han North America sport team chungin kan hruaitu zong nih biatak tein ṭan an kan lakpi nak ah khan zeitila tlam kha a vun tling thluahmah. Atu zongah atu na vun chim bantuk khan za ah za hi Hakha kong kan chim ca ti kan chim mipi kong kan chim lo Hakha kong kan chim ca khan kan Hakha mipi nihin ta atu i kan Hakha CDF te ta za za an bawm maw ti hi cuai vun thlai i kan mah nih data keimah nih ka vun theih tawk in US sia Canada sia kan bawm hrimhrim lo. A fawinak cun voikhat lungtho kan vun tho i a thi colh lengmang ka ti khan si. Na lungtling maw ti ahcun mipi kan ṭan dan hi a ṭangmi an ṭang tuk ko, thazaang an chuah, an ngaih lo tiang zong an chuah dih. Asinain hinnak fak deuh in hin kan pawngkam minung kan hawile lila zong kha sawm chih khawh le cun atu i kan message te kan chimmi a theimi paoh nih hin zeingtilai dothlennak caah pau dothlennak aa thawknak sau cang. A cheukhat ruahnak cun thlaruk a dih lai kan ti, kum khat ti, kum hnin ti, cheukhat kum thum ti, tu hi kum li le kan vun lut i a fawinak vun chim cun atu zeingtilai kum nga zong kum hra zong a rau khomi kan si caah cun hi dothlennak ah hin kan zapi te kan i tel lo a si ahcun kan zeingtilai dothlennak kan rian cio si ti ruah in mah rian ruah in kan i ruah cio lo a si ahcun zeitik hmanh teinak chung kan lut kho lo. Rungtlang au thawng rak thok ka te hin usiang le keimah deuh hi kan si e. A ruang cu manh lo cio la ti khan laklawhmi karlak ah North America ram cu a si ca khan kan rak chim tawnmi cu Rungtlang khi zeiti dah nan lak lai tiah an rak kan ti. Area cun makha thok ka te rak si nain May, June, July hrawng hrang lawng rak si 2021 te kan lak ko lai, kan lak te ko lai. Sinatein kan Chin mipi kan lung aa hlum te tik le cun kan Hakha mipi vialte nih lungrual tein hi pau dothlennak chungah kan ngaihchiat chawva kan thawh dih te tik ah khin Rungtlang tham cu mit ṭhep lo kan lak le ti kan rak chim lengmang tawn. I a hnu kan cun a chim zong kan hei chim lem ti lo. Atu zongah aa naih chin thluahmah ti ka ruat i hnin ni ah kan Chin mipi zong kan vun i hlum thluahmah ko. Cu rualrual in kan Hakha peng vialte hna zong, kan Hakha CDF supporter vialte zong a vun i chap cuahmah in heh tiah ṭan vun lak thluahmah a si caah kan rau ti hrimhrim lo ti ha keimah pumpak nih cun ka zumh i cucaah cun atu kum thar chungah hin kum hlun chung kan rak ṭan asinain kan ṭanmi kha a ṭangmi kan ṭang tuk, asinain a ṭang lomi kha kan rak tam tuk rih. A si khawh ahcun keimah ka saduhthah a si lo sile tu kan vun chim cu khuabawi khi va si ning law, ka khuami khi va si hna selaw, inn khat hnu inn khat kai i fungfek bang tuk na tual ma tual hlah ti tiang i dothlennak caah atu kan vun chimmi thawh le bur le kan si khawh mah kanmah le kan ṭan khawhnak cio ah khan rak ṭan cio kha ṭan cio dih ding in khan keimah pumpak cu ka saduhthah ngai si. Atu kum thong hnih le kum kum thong hnih le kum 20 le kum li kha ral tei kum kan ti, kan tei taktak ko. A ruang cu zeimawzat kan tei, asinain ral tei kum kan ti tik khan atu kan chimmi a karlak tete aa laklawhmi tete kha a vun tam dih tikah a zapi tein tei dih khawh si lo. Tei zah kan tei ko, asinain atu ral aa dingmi kum thong hnih le kum 20 le kum nga ahcun ral tei kum hrimhrim a si lai i kan hnulei zongah ho dah si kan CS nih a vun chim kha October thla hin kum hi kan rel tawn ti kha a vun chim tawnmi kha si. 2024 a dih rih lo tinak si cu. Cucaah cun atu kan van chim tu ṭan la hna sih i nangmah le keimah kan ṭan lo si cun ahohmanh a ṭang ding kan um lo. Cucaah cun nangmah le keimah nih ram dawtnak he Pathian nih a kan pekmi ram, Pathian nih a kan thluachuahmi rampi khi kanmah nih kan kilven lo si cun an chim lengmang kan pa le kan pu le zong nih cun tuzan zong ka vun nolh duh ve mi cu ka khin Taluk pa nih, Mirang pa nih, Kala pa nih rak ra in le Kawl pa lila zong nih khan rak ra in kan Hakha pi khi siloah kan Chin rampi an kan ven piak lem lai lo. An kan ven piak ko a si hmanh ah khin somehow benefit zeidah an duh ruang ah maw, silocun zei bantuk dah hi ka doh piak hna ruang ah le ka va kham piak hna ruangah zei bantuk benefit dah ka hmuh lai timi benefit duh ruah i ral a va do piakmi le a va kham piakmi khi an va si ko lai. Cucaah cun kannih cu Chinmi kan si caah Pathian nih a kan pekmi atu nai siapa nung chimmi Israel miphun hi zeintila kawi tluang ma si Israel hi Pathian mi thimmi an si. Chinram zong hi Pathian nih a kan pekmi ki khua dang vialte kan Kawlram dirhmun vun zoh ahcun a vun lonh thluahmah siangbawi le siangbawipa kha Hakha bak ah kan ti lai cu ti Chinram ah an rak ra i Pathian thawngṭha bia kan chim. Mah cu Pathian Israel miphun timi keimah nih ka miphun a timi Bible chungah a fawi cun vawlei lei in Israel atu i kan chim lengmang Israel miphun si thlarau lei in cun Jesuh Khrih kha khamtu le ka Bawipa si ti cohlangmi kha amah minung kan si caah nihin ni ah Pathian nih thimmi miphun a minung kan si ve mi dirhmun i a kan chiah ve mi minung nih hin zumlotu hna a dik lomi dothlennak ah khan a dik lomi dohnak ca ding ah hin kan i tel dih cio a herh i kan thazaang kan chuah a hau. Atu ah tahchunhnak tiah kan hnu lei ah Khrihfabu pakhat ah ka um lio ah atu ka umnak si loin Khrihfabu pakhat ah ka um lio ah dothlennak ca te hna i cu bantuk kha bantuk i vei cu a herh lo a rak timi an rak um i Dothlennak ram le miphun ca rianṭuanmi ca i tangka chawva kan pek lo ahcun zeidah ka piangthar ti he hallelujah na ti mi cu a sullam hmanh a um maw ti zong ka rak ti bal. Siapa nih tunai vun chim bantuk khan a chan cu Pathian dawtnak kan theih a si cun kan ram le kan miphun hi kanmah rian a si Bawipa pekmi miphun le rampi hi kan humhim ding si timi thinlung ruahnak lungput cu kan ngeih hrimhrim ding si ti ka ruah caah khan Khrihfami kan si rualrual in le cun atu ah Chinram chungah Chinmi kan si rualrual in kan umnak hmun cio in kanmah le kan ti khawhnak kan zawn cio tein fakpi in ṭan lah khawh cio i zuam hna selaw a hleice in kum thong hnih le kum 20 le kum nga hrimhrim ahcun a luan ciami caan nakin fak deuh in ṭan vun la kho hna si ti kha vun sawm ka vun duh hna i chunmang timi hla ka ṭial kan rak thok ka tiah ka hawipa nih a ka sak piak i dothlennak rak thok ka tiah ka ṭialmi te kha zeidah si ti si ahcun kannih Lai miphun cu si lo le Chin miphun a si lo si le Kawlram mi zong si ko kan i ertau pakhat le pakhat kha a nang hlei ah kei hlei ah ti hi kan ti i pakhat le pakhat i entai kan hmang. Cun pakhat le pakhat hi nang kei ti i ti kan hmang i keimah ka saduhthah cemmi cu kan ram a simi kan Chin rampi dohthlennak ta khamnak ca hin i entai loin Hakha nan i ti ah Thlantlang nan i ti ah cucu na ti ah khakha nan i ti ah timi si loin khan kanmah le kan zawn cio tein kan ṭan lak khawh chungin ṭang ṭan la cio in i erta lo tein kan thiammi cio kan ngeihchunhmi kan chawva cio le kanmah le kan dirhmun kan liang cung a tlami cio cungin khan kan tuah dingmi kan rian cio a ṭuan hna selaw lungrual tein miphun ah phunkhat kan si bantuk le Khrih ah pumkhat kan si bantukin hi kan ralpi cu phunkhat te hmunkhat te le pumkhat tein kan ṭanṭi sin kan tei hrimhrim ko lai. Cucaah cun lungrual thinrual tein le i entau le ertaunak um lo tein kan thiam nak cio hmangin hi kan ralpi hi kum thong hnih le kum 20 le kum nga cun fak chinchin in doṭi ko hna si ti kha kan keimah pumpak ka saduhthah le cun Rungtla au thawng si cun atu zongah kan vun chim lengmang tukin a luancia zong kan au hmai zong kan au chin lengmang lai. Atu kan chim lengmang kan mi kan paral ṭha hna an thihnak an nunnak a liammi tlawm deuh nak hnga ca ding ah tiah drone zong biatak tein drone kan ti mupi ti biatak te upgrade kan tuah i nihin ni ah cun Kawlram chungah khin a ṭha cemmi drone le a puak kek lei ah effective cemmi puak kek kan nei kan nei ti cu Pathian dawtnak thawng aa serchuah ti kha zong kha kan kan mupi kha pakhat pahnih pathum pali lawng za lo pakua pahra pakul 30 zong ngei usih. Tahchunhnak a donghnak i upgrade kan tuahmi pakhat hna cu pahnih phun hnih si nain ka chim lai lo a chan cu tadin he a pianh tuk caah khan a fawinak in cun kan ral lila zong nih khan kha bantuk i phihkharnak zong khan vun ser sual lai caah khan kan upgrade chapmi pakhat pahnih phun hnih um rih i kha zong kha tangka um cu um khawh ning in um chung in kan zal la khi kan hnulei Rungtlangpi le kan Chin rampi silole kan Kawl rampi tiang khi vaim lo ah airport tiang khi va thlak va khue va, va, va puah khawh ding, ding tiang khan Pathian nih thiamnak a kan pekmi um ko. Cun uh, ngaihchiah chawva te tu hi heh tiah ṭan la ko hna sih online tampi chim awk ṭha lo i cucaah cun kan ngaihchiah chawva he kan thlacamnak he lungrual tein i er ta lo tein hmun khat tein thinlung khat tein ṭan la ṭi ko hna si kan zawn te cio timi te kha a sau pah gas zeintila gas bantuk na ka chimter ca khan host dirhmun si lo ca kha a vun sau pah nain na chim ka chimmi chung a tlin lo i na lak lawhmi hna cun hal chap khawh a si ka lawm tuk kha patluang na sin ka pek ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran. Um, tuzan cu keimah deuh nih hot van tlai pah ko ning la. Nan zapi te kha special ket na van sa ko la nan biachim ṭha kan i lawm. Cun hika tu cu update kan ngeih ahcun Christian update tuah pah in nangmah nih voi hnihnak van hal kan duh ve mi cu zei zei bantuk thinlung put te he dah mah kau hin tlangau na na rak i thawh ve 2025 si caah cucu naa thawhnak thinlung put te kha mipi van van kan share ve ding in upatnak he kan vun in sawm. Keu tlang ka lawm. Update pakhat te tuah awk ka ngei. Update rak tuah hmasa le mah ding khan na ka halmi kha ka vun in leh lai maw? Tuzan ah atu bantuk in ka hem Pu Tluang Hnin U Tluang te kan vun auh cuahmah amah zong vun holh cuahmah i atu bantuk in caan a vun kan pek mah tiin cun hika hmun ah Rungtlang au thawng zong ah amah nih caan pek tein ram le miphun caah rian a rak ṭuan. Mah leng lo cun hika screen cung lawng nan rak hmuh si loin khan a ngaihchiah chawva zong a rak thawh, a rak thawh chih i kutput te a rak ṭhu te te kha dollar 50 a vun chuah. Mah di in cun uh, Zathang an khuamin an ṭial lo caah khan khuamin kha ka vun chim lai lo. E atunai Pu Tluang Hning kha cu an nih khan Hniarlawn in a si ka theihmi a si ca khan ka vun chim chih. Mah di in cun e a dang in khan an min le an an rak chuahmi chawva zat kha ka vun chim lai e. Pakhatnak ah khan Zathang dollar 60, Romeo Van Thawng tama a si lai mi he V Thawng talong a lut i makha Rim te khua dollar 100 Mah dih cun Reverend Ṭial Lian hika tuzan caan zongah hi bantuk in amah nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek nun zong a kan chimh Pathian bia he zong a vun kan chimh dih thlarau lei tirawl a vun kan pek lengah tuzan ah a kut lawng in rat lo in caan a kan pek lengah dollar 200 a chawva he a rak kan ṭhutpi. Pakhat cio nan rianṭuan kawlhawlnak cungah siseh chawva nan kawlnak ah siseh nitin te minung nih kan herh bikmi ngandamnak thluachuah hi Pathian nih in chap cio ko hna seh tiah ti kha keimah pumpak in nan sin ah vun chim chap ka duh. E atunai ah utluang ne vun ka halmi kha zei bantuk lungthin le ruahnak he dah hi Rungtlang au thawng hin na rak thut na lung zei bantuk lungthin he dah na rak i thawh te na ka vun ka te ko lo ma? Mah na vun ka halmi kha zei ka te lai kan hnulei ah khan tuzan hi a ṭhu lo Pu Henry U Henry na khan a ka chawnh. Ah hlasak a thiam pah an in ti hla sa kho nin ti hlasak na kan bawm kho hnga ma tiah a ka ti. Hlasak cu ka nu le ka pa cu anmah chan ah khan cun hlasa an si zong khan kei cu ka nu le ka pa chan ka si ti lo. Hla cu ka ti kho sasai hnga ma ti kha ka ruat ngai. Nan tein ah ram le miphun ca rianṭuan ka keimah ka tlin ruang le ka aw ṭhat ruang le ka aw ngaih a nuamh ruangah an ka sawmmi si loin rianṭuan ka ram donthlennak caah raldoh in ka sawm pei si ko cu tiah ka ti. A ka chawnh ka te ah khan cun e ta kha ka ti dih ngam lo. Nan ti ning khan ni hnih hrawng ma ka ruat ni thum hrawng da ka ruat tu kha ma in khan a si ko seh ka vun chawnh ṭhan rua ka ti ma kha. Ka chawnh ṭhan te khan aw ma te cun ka si ko le ka si thiam ko le te khan ka vun ti ka vun ti ka vun i vun ka vun i timh taktak ah khan song system te hna kha vun cawk kha hau ka tongh balmi thil te hna khan vun si lo tlamtlin lo nak tete khi a um tuzan zong kha vun tlamtling lo nan vun ka hmuh mah te hna kha si khua ka ruahmi pakhat cu Hakha mah donthlennak i ram donthlennak caah raldoh ah raldoh an ka sawm ah hin mah hlan vialte hi ka rak um sawsawh ko i a ngaih lawng ka rak ngai hna i atu hnu hmailei ah hin mah hin kan Laitlang Hakha pi hi ram hi vun i thleng seh law kei hi Hakha khuahlun fa bak ka si. Ka nu zong Hakha khuahlun, ka pa zong Hakha khuahlun. Hakha fa bak kan vun si tikah Hakha hi ka Hakha ka ti kho hnga ma ka ti. Mah dih in khan ka khua ka ram tiah tiin hin i chimpi awk ka ngei hnga ma ka chim ngam te hnga ma ram hi i thleng seh law ka ram tal ah khin ka kir ngam hnga ma tiah timi khi kai mi tein ka hal zan ka i pa ah khan ka vun i hal tikah khan ah nu kan si zongah kan ṭuan khawhmi rian hi a um ve ko. Zeiti a si zongah mah rungtlang a hmunh chung paoh paoh hi an sin te ah ka hmun ve le ka ti khawhmi ka ṭuan khawhmi ka caan ka pekmi siseh chawvan tlawmpal te zakhat zahnih te kan chuah khawhmi siseh zei bantuk a si zongah kan tuah khawhmi cung ah Pathian nih thlua a chuah si si ahcun kan ram dothlennak caah hin san ka tlai ve ko dai lai dah fu zeiti si zong ah tuah ve ko ning tiah tiin khan mah lungthin put he khan ka ra e a tam bik ka rak ruahmi kha cu Hakha hi i thleng seh law Laitlangpi hi vun i thleng dih seh law Hakha hi ka lam ngam huma tiah timi kha ka hal. Mah in khan fak tuk in mah bia nih khan khua ka ruahmi nih khan fak tuk in ka thinlung chungah a rian a ṭuan ṭhan. I mah ca khan Rungtlang a hmunh chung kan ram dothlennak a dih hlan paohpaoh hi cu ka si kho tawk in mah rian hi i khinh ve ko ning tiah timi lungput te he atu tiang ka hin ka vun ummi kha si. Ka lung. Siseh kan i lawm tuk hringhran tunai update a van kan tuahmi a zapi ah zali le fanghra si. An biachim zong a ṭhat tuk cang. A ṭhami zong nih kan zapi ten online ah kan zohmi he ka ṭhumi kan kut van beng hna sih. Kan i lawm tuk hringhran. Kan miphun kan kanmah kan kan pengtlang te Hakha a luat khawhnak ding caah Hakha peng number one Hakha peng mino paoh chuak usih. 2025 kum thong hnih le kum 25 chung hrimhrim ha cu a bik in Hakha peng a sami a khoika khoika te hlah Hakha peng Hakha peng ka ti tikah Zokhua Senthang na si zong Hakha aa tlaimi paoh paoh nih dirpi usih chuak ta usih ti he ka sawm zungzal le a ka chim zungzal mi si lai cucu rak ka philh piak hlah u. Pahnihnak ah Hakha kan tan dih hnuah kan pawngkam Hakha cu Chin ram ah khualipi bik a si caah Chinmi vialte nih kan si khawh tawk kan zaang hlei cawi si lo atu ah a biapi cemmi a tangmi cu Chin ram chungah cun Hakha a si ko. Ka hnulei ah nan hmuhmi kan hnulei nan hmuhmi he zoh u law Hakha te zeitluk in dah aa dawh thinlung zeitluk in dah a damter khi tluk a dammi khi Hnakin a hmun te a hong tlun in nuam tein hnangam tein kan leng khawhnak ding ahcun nangmah le keimah ramleng ummi suingun chawva fimthiamnak le thazaang zeizong vialte kha Pathian nih kan miphun caah kan herh ko ti te kha van chim ka duh. Sisehlaw kan bia kan von peh rih lai. Eh, kan hal cuahmah ṭhan hna lai nan bia hal nuam tuzan cu bia zong a tawi tein nan ka leh khawh ka lawm. Siapa kha van hal kan duhmi cu bia kan in hal hna tikah chim awk a ṭhat lo sual a si le nanmah tein a rak ka ruah thiam piak u ti kha van nawl hmasa kan duh. CBC USA ah phaisa tuan zong ah khan tlawmpal cun kan van chim pah nain CBC USA sinah phaisa he tiah khua kip in kan rak thawh ah tampi phaisa a chuak e van chim ko cun a vai wan dih. Zeicahtiah cun thil thil timi cu mipi nih halmi si mu tu atu kan halmi hi cu mah a vai wan dih ruang ah khan atu ah Rungtlang hi CC sin thawh chim lo Hakha peng hmanh nih kanmah Hakha peng Hakha a simi hmanh nih Hakha peng ca phaisa thawh tiang kha kan ṭihter dih. Cucaah cun kha bantuk thil kan rak tonmi ruangah khan khakha kan ṭih hlei ding si maw? Atu hnu in zeitindah khi mipi sinah thazaang pek na kan duhmi mu? Makha CBC USA phaisa tampi a vai vuanmi nih khan kan thinlung kha a thihter tuk cang ka ti lai maw? Kan lungthawhnak vialte kan thathawhnak kha a daihter dih cang caah khakha nih khan hna a kan hnawh lonak ding ah zeidah kan i ruahchan awk a si tiah nai na hong tlung ah na hong hmuhmi he pehtlai zong in mipi sinah chah cah le thazaang pek na kan duhmi um si ahcun mah te kha vin kan chim ta hmasa ding in sia nangmah kan vun i sawm. Siseh ka lawm. Mi hi kong hi cu Vaurawng zongah Thinlung zongah mi cheukhat an hal hna i ṭuanvo ngeitu zong nih an leh cangmi kha tampi nan theih ko lai tiah ka ruat i vaivuanh ti tikah hin a vaivuan taktak a phaisa kan hmuh khawh lo lawng kha si ko i tak ti ahcun Mirang pawl an i pehtlaihmi hna nih khan an tining tein phaisa an kan pek piak ti lo ruangah khan tam deuh cu si ko i atu zongah funghreu hna cu thongthum hrawng um ko i zeitin kan tuah lai ti hmanh kha a ruah zong kha har ngai cangmi ka si i a vaivuan lo ti zong ti khawh si. Zong kha tangka tampi din rak cawkmi ka si ko i atu Europe lei i tangka Khika lei khin hluai ding timi zong kha taktak ti ahcun biatak te vun ṭan i vun hlat hmanh ah khin lawyer sihni hna nih an kan timi cu nanmah CBC USA hmanh ah hin ṭihnung tuk lai. US cozah nih hi bantuk non-profit organization hna nih phaisa million te hna hi ramdang kuat ti bantuk kha bantuk hna kha nan theih hna ahcun kha CBC cu rianṭuan ah hmanh a dih khomi si bantuk ti. tiang hmanh khin lawyer cheukhat pawl nih khan an kan timi te zong kha um i mu. Mah caah khan hi thil hi i buaipi lem loin atu kan thawkmi khi cu kan thawh ciomi hi cu kha bantuk thil ah khan cun um ti lai lo ti zong ruahnak keimah pumpak cun ka hei ruah ko i ti. Atu zong cu kha phaisawng kha kan hmuh ṭhan lai ti kha ruahchannak kha rak um i ting ting thum ting li hrawng cu a lut ṭhan rua khi kai bank an tuahnak hmun ah khan a rak lut ṭhan mi zong cu um pah taktak. Meeting kan tuahnak zong an chim lengmang ko i mu. Sinain kha phaisa vialte a tlaitu pawl zong kha thih ve caah khan cutiang tiang khan dawi awk zong kha har ve mi thil si cang i mah ruang bik ah khan a si a si ko. I mah ruangah khan kannih phaisa thawhtu hna nih khan kan thangchiat awk zong si lo tiah ka hei ruat. I kan thawh ciomi cu kan thawh ciomi si ko i atu zong cu thawh a hau pengmi thil kha si ko i keimah pumpak kong hei chim ning law dohthlennak atu i ralhrang nih 2021 February uknak an lak hlan ah khan hlan lio ah Chinland Club nih 2004 in an thawk cang i thlakhat ah zala 50 kum khat ah zala 50 pek ding an ti. Dallas hna cun minung 300 400 bak kan chuak i kan pek bak la kan rak ti. I kan pek cio. Kei zong zakhat ah zala 50 peng ka pek kum fate. Atu nih thlennak February ni khat 2021 hnu ah khan Chinland Club pawl nih rianṭuanmi pakhat nih dollar 100 cio thawh ding an ti i kei hna cu 100 peng ka rak thawh. I a donghnak bik ah khan 2023 a thawk ah ruang ka si rua. Kan treasurer ka ka hal i Dallas khua chungah hin Laimi thong riat thong kan um i rian a ṭuan khomi thong riat lakah cun thong li tal thong thum tal cu kan um lai i thla fatin thla khat zakhat a pe khomi hi pe kan si tiah ka hei hal. Keimah phaisa ka tlai ti lo midang nih an tlaih cang la tiah a ka chimh tikah khan mah phaisa tlaitu ni nih a ka chimhmi cu Pa Siangbawipa nangmah lawng thomi na si ka ti. Ka khuaruah ke har ngai an rak thawh cio ro tiah ka rak ruahmi kha an rak thawh lo. Donghnak ah cun mah vialte zakhat i ka rak thawhmi kha 2300 tiang ka rak thawh. I phaisa tlai kha an i thlen tikah khan phaisa tlaitu a thar sin zongah khan zakhat cu ka hei thawh rih. A thar pa nih khan nangmah le keimah zakhat cio kan thawhmi hi CCR kuat lai ma can dih ko ka ti. Hohmanh thawh ti si lo ti. Mah khan ka ngol ve. Cun tu hi 2021 February ralhrang nih uknak a lak hnu zongah khan Hakha CDF zongah hin thlakhat zakhat peng ka rak thawh. A tlaitu nih khan keimah sin ka pe ti hlah ti ve hoi i a peknak hmun zong ka thei ti lo i mah khan ka ngol ve. I Senthang CDF zong hin thlakhat zakhat ka rak thawh ve. Thlakhat ah hin 350 400 hi cu a zungzal in ka rak thawh. Hi ma cah cun thil a herh ngai tiah ka ruahmi cu Hakha CDF si zong ah Chinland Club si zong ah hin committee khua kip ah hin ṭha te a fekmi um seh law thawngthanh zong kan tuah hna seh law an thawh deuh hrim ko lai ti ka ruah. Kei hmanh cu tu ka vaivuan cu thawhnak ka thei ti lo i thawh lawn ka ngol sawh ko cu mu. Cun CBC cu BD member ke si ve tikah dothlennak aa thawk ka lio hrawng hna ahcun BD member cu 30 hrawng kan si board of director. Zei kan ti hnga form kan tuah lai i a tlawm bik 5000 cio cu thawh hna usih an ti. Min an kan thut i 5000 zong cu ka hei thawh ve. Macun CBC cu MC Minister Council zong nih dothlennak caah kan ti kho tawk thawh ve ko sih. A tlawm bik 200 cio kan thawh lai. A tam lei cu poi lo an ti. Cu ah cun 700 ka rak thawh ve keimah zong. Ti thla fate kan thawh lengah khan cuti cun ka rak thawh i ka chungkhar he mu. Kei chim duhmi cu Laimi hi biatak tein thawh u law khua kip le khua kip ah hin committee a fekmi a fel bakmi ṭha tein chiah khawh si hna seh law phaisa zong an thawh deuh ko hnga. Cheukhat cu keimah bantukin thawhnak a thei lomi a hmun zong thei lomi peh awk zong thei lomi zong an duh ko zong an um men lai ti khi cu nih cun a ka ruahter ngai. Mah caah cun ram le miphun caah hin kan ruah deuh poah ahcun tangka cu kan thawh deuh ko. Cun kan theihter deuh hna poah ahcun a thawh cun thawh deuh ko lai. Laimi cu kan lung thawh fawi i kan lung a daih ka fawi fawn. Mah tikah khin forhfialtu, sawmtu, theihtertu committee hna fekfuan taktak in a khua kip hna um seh cu Hakha CDF zong kan ṭhawng ko lai tiah ka ruat. CC zong ṭhawng ko lai. Kan dihlak kan ṭhawn ahcun kan dihlak kan ram ṭhatnak ca kan ram teinak ca si ko i ho paoh te mak tein thawh ko hna usih. Kan thachia hrimhrim hlah usih. Pathian nih thluachuahnak rel cawk lo tam tuk a kan pek. Kan hnulei ah ramdang he CDF kan nih Kachin Lian dirkamhtu bu kan si committee ah kan kaa tel ve keimah vice chairman ka ṭuan lio tu zong hi mah kha Europe le zong kan sawm hna ruahnak kan nei i Sama Hrang Zing hna nih atu bantuk kan ṭhut dang khan a chimmi cu US cu nan rak rum taktak atu lawng pak hin nan rum ka fiang ei ti bu hi tluk in phaisa nan thawh khawh million 12 te nan chuah khawh pi khawh mi hi cu khuaruahhar taktak a si. Pathian thil ti nak khuaruahhar bak kan ti mi he se ko ti mu. Ma ca khin kan lung a thawh ahcun kan thawh kho taktak ko. Kan lung a dai cang. Mah te kan lung dai to thlan a si dah zei dirhmun kan phanh ti hmanh kan thei ti lo mi tampi nih cun. Mah ca cun forhfialtu sawmtu committee fek mi hna um seh tu bantuk tlang aunak hna tuah lengmang selaw kan mipi zong an fian taktak ahcun an thawh deuh ko lai ti khi kei hmuhmi si i mah ca cun kan i Hakha peng minung zong pek lei ah hin biatak tein thazaang la hna usih, daithlang hram hlah usih. Kan thawhmi hi kanmah ca ro kan thawh cu midang ca pi khi si lo. Kan ram ṭhatnak, kan chungkhar ṭhatnak, kanmah ṭhatnak, kanmah luatnak ca khan si ko. Ti theih bu te khan teirial ko usih, thawh chin lengmang ko usih, ral kan tei hlan chung vialte i bawm hna usih, ṭangṭi ko hna usih ti kha nan sinah vun chim ṭhan ka duhmi si ko lo. A ṭha tuk kan kun van beng tawn hna sih. A ṭha kho tuk a nangmah bantuk pa, nangmah bantuk hruaitu ṭha kan rak i ngeih hi Pathian thluachuah tuk seh kan i lawm taktak. Eh, atu van na van chimmi a point hrimhrim te khan kei au zungzal mi cu lungtho lakin kan chim hlah u, fiang lakin kan chim u ti he ka chim zungzal mi si. A fiang cangmi cu thaw ah hin thlauh atu pe hlah tiah ka thlauh lakah ka pek ko lai. Pathian nih a ka zaangfah mu ka dam ahcun ka kei zong he ka pekmi he a kei cu mah zit mah cin timi khi miphun ca siseh Pathian rian ka ṭuannak ah khin mah zat ka dih timi khi ka bai hat lo. Mah ca cun ka van tei kho lo. Tu ah kan hruaitu khatalei ah hruaitu khi rian nganpi na van kan tlaih piak i na sining na van kan chimhmi nih thazaang tampi a kan pek lai. Kan miphun Hakha ca hrimhrim ah a bikin hi kan pa kan sia simi upat tlakmi nih a kan chimhmi hi biaroling pakhat a si. Thazaang rak la cio ti kha van nawl ka duh a si seh law amah ka ka van i din ta lai hi ka hin ka van kir ta lai a kanmah lei ah khan update zong kan van ngei nai kan van tuah rih lai lo. Hika kan pu le pipa kha ka van hal ka van hal tunai i ka kan siapa nih van chimmi chung he pehtlai in van hal kan duhmi cu peknak hmun ka thei lo a ti cang cu kha. Hakha CDF ca pek ka duh nan peknak hmun ka thei ti lo a ti caah khan hi Rungtlang aumi lawng he cu a zoh lomi an tam tuk tinak a rak fiang. Cucaah cun hehe tah zeitindah atu 2025 ah a mi a tahchunhnak ah mi e kan si cu mi e hei ti bantuk khoi zei in maw alam alam nan ser ding mi um maw, nan i ruahchan awk kan ngei lai ma? Mipi nih tam deuh nih kan theih khawhnak ding ca zeitindah ruah ciami nan ngei maw, asiloah zeidah program nan ngeih maw ti kha pakhatnak. Cun pahnihnak ah Khrihfabu kip ah Hakha dothlennak ca maw a dang ca si loin Hakha dothlennak ca hrimhrim an tu kum ah ca a biapi tuk kum ah ruah cio a si caah bawmhhal nan tim maw? Nan tim ahcun Khrihfabu kip sinah maw zeitindah nan timh ti kha chim awk a ṭha maw ṭha lo? Mah cun in pathumnak a peng Hakha peng khua sinah khin Hakha peng Hakha peng vialte khua sinah tah bawmhhal nan tim maw? Nan tim ahcun cucu bawmhhalnak ca cu zeitindah nan phawt cang maw nan phaw rih lo ti kha amah pathum cu a sau nawn in van kan chim ve ding in upatnak kan van sawm. Siseh tluang na vun ka sawm ṭhan ka lawm. Eh, keimah nih ka theih tawk le ka theih tawk ka vun chim ko lai e. Atu nai i siapa nih vun chimmi kha vei ah mi zeimawzat zong an um taktak i khuami le cun a peng nih khan a phak hna lo ruang zong a si kho men ti kha a pakhatnak siselaw 2024 khan zeidah si ti si ahcun a pengpeng in khan a khua khua cio in khan i khol ko seh ti kha rak khiah a si. Cucaah cun zeitin anmah le khua hruai cu tahchunhnak ah mi a peng si ahcun Chuncung Hniarlawn hei ti bantuk te a dangdang ah aa naih cemnak bual hei ti bantuk pawl kha khati a khua cio in khan rak i kholh cio ding le a peng cio in khan rak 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 i humhim rak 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 i thawh cio ding khan rak chawnh cio hna kha an si. Cun Zokhua peng an si zongah cun Hakha zong Dawrthar Pidawta ti bantuk a sang te kha pawl a sangsang in khan rak i kalpi cio kha si. Atu nai i ka pa nih vun siapa nih vun chim bantuk khan a cheukhat ka chan vaivuan taktak theo ko lai. A chan cu tu nai i a khua kip ah hin hruaitu he ṭhami te a kan kulri khomi te kan chia hna selaw a ṭha ko ti kha ṭha a ṭhawn zong kan ṭhawng deuh ko lai timi kha keimah zong nih za ah za ka zumh bakmi a si. I khakha kan i laklawh cio i kan atu i North America pi nih CDF Hakha Sport Team North America nih khan cun a khua cio an um ko caah a khua cio hruaitu kha kan rinh hna caah khan a khua cio in thawh ding timi ah khan a khua tete zong khan a cheukhat thong hra thong thum thong hnih an mah le an saih cio tein khan nikum khan zeimawzat kha a rak lut ko. I kum thar chung zong khan herh ahcun review zong kha tuah ṭhan i a khua in kal ti loin representative bantukin cu hlan i tahchun ah Dallas cun Dallas ah silole Indianapolis cun Indianapolis ah ti bantuk DC DC ti bantuk te zong khan herh cun review review tuah ṭhan in hitin kan ṭhawng deuh ko lai ti hon ah um si cun kha zong kha kum thar lei ah kan hruaitu te nih khan an kan tuaktan pi te lai ti zumhnak ka nei. Cun a pahnihnak ah atu nai na vun ka halmi kha vai Khrihfabu kip luh timi kha si ko lo maw cu pahnihnak kha. Khrihfabu kip kha November thla tiang kha kan kal. A ruang cu December thla chung kha cu zeitin i manh cio lo thim a cheu hna cu thimnak hna an neih lio ti bantuk tete le cu cheu hna kha cu tikhan Christmas boruak kha khan khualtlawn le vei kha a vun i laklawh ca kan hruaitu pawl kha Khrihfabu zeimawzat cu November thla chungah khan kan rak kal cang i a tang rihmi Khrihfabu zong kha kan fuh rih hna le kum thar le kan fuh te hna le ti kha timhtuahnak kan nei i 2025 project bantukin khan cun atu i 2024 kan pehzulhmi kha a kal cuahmah le tahchunhnak ah round two bantuk zong in Khrihfabu kip zong khan luh ding kha timhtuahnak kha um ko. Cu balte cu kan focus dingmi cu kan luh rih lonak tete kha vun luh khawh dih tu kha cu kan i tim ko timi te kha a si cun nikum chungah Khrihfabu kha kan luh dih ruang ah le ti Khrihfabu cio zong a cheu hna cu thong sawm riat ting khat hna kan pe min um e Khrihfabu min cu chim duh hlah a timi zong um ka kha zei ruang ti cun dothlennak chungah a kal cuahmah mi a si ca khan khat lei ah aa laklawh mi tete zong kan um sual ti bantuk te kan timi zong kha anmah le request ning te khan anmah le an saduhthah kha respect kan ti le cu Taluk holh ma respect cu kan vun i hlan ta le upatnak te upatnak kha pek in anmah nih kan thanh piak hlah u an ti le kan thanh lo ti khan a kal i ting ruk fai ting sri deng te a lut i kan project taktak hi 1 million sini kum chung ah khan asinain kan tlinh kho lo a zei song kan pehzulh lai zeimawzat kha mah kan rak hmuhmi vialte zong kha a fawinak chim ahcun kan zelh dih mupi le a puakkek ca khan kan hman dih cikcak ti awk khi si ko. I khakha si atu kan chimmi pahnih upgrade kan tuahmi hna cu vun peh chap awk ding hi kan tangka khi kan nei ti lo. I chim duhmi cu khakha kum thar lei zongah kha bantuk project tete kha a vun kal ṭhan ko le timi te kha a pahnihnak na ka halmi kha si a vun fiang ko le dak te cun a pathumnak kha ka vun philh pa ka vun i ṭial lo e. A khua khua. A khua khua kha atu ka vun chimmi chung kha voikhatnak kaan lehmi chung kha aa tel ko rua ka ti. A khua khua zong an i kum kha Rungtlang au thawng kha a khua tete kan chawnh hna rak kan ṭhutpi ko an ti. A kan nih khua he vai ah tangka zong kan rak thawh kho rih lo kan i khawm kho rih lo kan rak ṭhu ngam rih lo kan timi zong an um. A cheukhat khua kha cu kan nih khua he tlang au phunphai he kan ngamh deuh lo i kan theithiam ko ti deuh khan i phiatchem cu si lai lo minung timi cu kanmah nih kan ti khawh kan siarem lo deuhmi kha cu kan ti kho deuh lo ti kha a vun si caah khan kum thar lei hna cu atu Rungtlang au thawng zong khan atu kan vun chim bantukin contract tete zong kha kan vun i zuam cio hna le a khua khua tete zong in atu zan cu tahchunhnak ah Zokhua ṭhu hna seh tinam ṭhu hna seh ti bantuk te kha silole a chungchung ṭhu hna seh hniarlawn nabual ṭhu hna seh ti bantuk tete te kha bantuk tete kha tiphul ṭhuna ti bantuk te khan a khua khua tete zong khan sawm khawh chih zong cu kan vun zuam ṭhan le Prussia he pek tuk kha mi kan vun chawnhmi hna nih a si kho lo timi kha pressure pek tuk zong kha thil ṭha a si ve lo caah khan kan vun ti kho lo. 2025 hin cun a si khawh chung zong in an lungthin ong in le a si khawh chung in thiam le thiam lo si loin dothlennak kan i tel hau timi message pakhat pahnih tal cu kan chim kho ding in khan cun teinak chung zong kan duh cang thluahmah caah khan kan tei hlan hrim ahcun luh khawh cio le ṭhut khawh chuah khawh cio kha i zuam ding khan tuzan zongah kan vun in sawm ṭhan hna i atu na vun chimmi ka vun tlangkomh a si ahcun review kha cu tuah a herhmi tete cu kan vun tuah chap lai i atu sayapa nih suggestion a vun kan tuahmi a khua kip tein khua kip ah khua kip ka ti tikah ti atu city by city kan ti lai cu Dallas hei ti bantuk a si zongah cun ta cun da DC hei tin maw atu Utah hei ti bantuk khi a khua khua cu a umnak paoh Hakha peng umnak paoh hoi hna khan cu a fawinak in pel lo tein chiah khawh ti bantuk ti zong ah a herh ahcun contact person zong kha kawl khawh zong kha kan vun zuam lai i sayapa nih vun kan chimmi chung in la cun kawi tluang nih na vun ka halmi chung in khan mah kha keimah nih zeintile a tlangpi komh in ka vun chim khawhmi cu a si. Kan lungdong lo a thawhmi nan thawh ko cun kan in phanh khawh lomi hna zong nan um taktak ko lai. Cucaah cun like le share tiah kan vun ti lengmang mi kha minung pakhat nih pahnih nih an theih kan cun zia Rungtlang au thawng a pei thawhnak kan theih lo zongah Rungtlang au thawng ah zel number kan hnu le ah ta an hnu le ah tarmi 704794762 a pei rawn khawh ko khi US ummi ca cun ti bantuk te zong kha Rungtlang au thawng i a rak zohmi nih cun khati khan tahchunhnak biak nawl he lunghnam he biak lian he an nih aa tel peng zan fatin te kan ṭhut zan paoh ti tluk khi si ti chim duhmi cu an khua khan a khawltu zong um lo zong si kho men asinain tahchunhnak bantuk ka hei lak bia e kha bantuk te khan Rungtlang au thawng lila zong khan nan rak rawnmi kha North America sport team ah khan a lut dih ṭhiamṭhiam i kha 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 CDF Hakha Council kha kal dih ko timi te kha ka chim khawh tawk sala tling a tling ko rua ti ka rua a tlin lo sual sila laklawh deuhmi um sin vun vun ka hal ṭhan khawh ko ka lawm. Oh, um tari chikat ti mu. Tuzan kha taktak ti ahcun Lai lei Council le kan Council Hakha CDF Council President le North America President ti Pu Siang kha thu ding timhtuahnak ṭha te kan neihmi a si asinain khual an tlawng ruah lo pin cun amah nih Laitlang lei hna cu kan president pa hna kha cu a rak ṭhut tikah khan ṭha tein fiang tein vun chim te lai i mipi kha upatnak kan in pek hna lo si lo thil aa laklawh ruang a si timi te zong kha nawlnak man tuk te kha vun tuah chap ta ka vun duh. E a karlak ah mah cu te cu si lo ka lawm kha. Te kan i lawm tuk hringhran atu ah van chim bang khan hmailei ahcun atu hruaitu kha tahchunhnak ah Utah State ah anih ti bantuk cun Indiana anih ti bantuk khe phei zong an rak tar lai cun hiti zong kan rak chim pah lengmang lai i hika zel number thang kua tha aa harmi an tampi ca khan phaisa peknak kha lam tampi a vong ong ko la tuzan siapa na van kan phorhmi thawngṭha a ṭha tuk hringhran mah ca cun van nolh ve kan duhmi belte cu mipi zong ah siseh law tu hrawng kan buai ngaimi cu sayapa kha ka van hal lai e. Update kha ca hika a hnu hnu deuh kan van tuah te lai. Sayapa kha van hal kan duhmi cu hruaitu hruaitu hna he mipi nih kan in zumh khawhnak hna dingah zeidah promise mipi sinah zei bantuk in dah kan nunpiak hna seh ti na duh. Tu mipi tampi nih hruaitu ah an zum kho bak ti lo. Zei bantuk hruaitu a si ma ṭhat zong a ṭhiat zong ah hruaitu timi hrim kha kan zum kho ti lo mipi tampi nih cun zei ruang ah dah kan zumh khawh lo ah si ahcun zeitindah cu hruaitu cu kan zumh khawh hna lai ti kha pakhat ma cun Chinland Chinland dirkamh Chin Chinland dirkamhtu phu ti sa ko rua ti tunai na van Si chim si. mah mah phu Dirkamh cu ma vice chairman tiang na van kan ṭuanpiak ti thawng tunai na van chimh tikah a sunglawi ngai cu phu kha ṭhawng pin nan van dirh tikah cu phu nih nan i tinhmi te kha to a tawi te tal siar siar awk kan ṭha hmasa lo Hakha aunak sa ko nan ti tuzan cu a ngan mi nganpi nan sinak kha kan rak theih ve bel lo ca ti si a pastor kha na ngan deuh ko na khan pastor na ṭuan bu cu rian na van kan ṭuan piak tikah tlawmpal te tal cu rian he pehtlai cu mipi sin zongah sawm awk le thanh awk le chim awk a ṭhat ahcun cu pahnih te cu van kan chim hmasa ding upatnak an sawm. Siseh. Hruaitu an kan zum lo, upat awk tlak lo an kan um timi kong ah tucun upat awk tlak in kan um ahcun kan zumh ko lai ti ka ruat. Kan nunning, kan biachim, hrimhrim ah khan kan biachim ning in kan tuah kha biapi ngaingai hruaitu paoh nih cun mu. Cun phaisa kong hrimhrim ah hin cun ding le fel bak a hau. Phaisa kan hmuhnak, tahchunhnak ah organization pakhat si ahcun phaisa tlaimi paoh nih cun a tlaihmi phaisa kha phaisa hmuhnak ṭha tein hmannak ṭha tein mi zapi theihter khawh ah khan cun zumh lo ti hi um kho lo ee tin ka ruat. Tahchunhnak ah biaknak Khrihfabu kan ti zong ah hin phaisa tlaitu hna nih a luhnak ṭha tein kan tuahpiak dih, chuahnak ṭha tein kan tuah dih ah khan cun hruaitu kha zumh lonak pakhat hmanh um ti lo. Cucaah khan kanmah hrim kha hruaitu a simi hrim kha kan din kan fel hrim hau. Cu pakhatnak na ka halmi si ko seh te tawinak in kan chim ning bak ah tuahmi kan si ve hau. A chim lawng changmi tuah ṭung lo ah khan cun hohmanh an kan zum ti lo i mu. Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih Falam Bible sin kan kal lio ah rak kan chimh tawnmi cu hruaitu caah cun a bik in pastor caah cun voikhat i chuah sual hi a tam tuk cang a rak kan ti i mizabak cang kei ka nunpi voikhat i chuah sual kha a tam tuk timi kha a hman bak ka ti. Voikhat kan i chuah sual hnu ahcun an kan zum ti lo cu hman nih. Zeiti hmanh in khirh awk zong ṭha ti lo. Zeiti hmanh in khuh awk zong ṭha ti lo bik a si. A voikhat hrim kha i chuah sual lo ding, zumh lo ding, um lo ding kha biapi ngai. Tin ka hi ruat. Cun pahnihnak na ka halmi Chinland dirkamh dubu hi nih kan ṭuanmi a biapi bikmi cu CBC USA Khrihfabu local church nih an pekmi phaisa dohthlennak ca an chuahmi zakhat ah 10% kan pekmi khi zeitindah chuah khawh lai ti kha ṭuanvo latu bik kan si. A chuah khawh nakhnga a pe lomi an tam tuk tikah khan area kip ah kan kal. Kan kal te cu phone kan chawnh hna. Area kip hi meeting kan tuahpi hna Zoom in hruaitu vialte, pastor vialte ti bantuk hi zeitin nan nan pe kho cang la ma nan pe cang ma zeitin nan nan ruah ti pawl kha area kip cun Khrihfabu kip zong ah kan kal. Cun Chinland dirkamhtu bu nih kan tuahmi thil hi a hmete si ko na khan nubu sinah fundraising kan tuah i atu ah CC pawl nih Thantlang le Hakha laknak ding caah hin truck 12 kan herh. Ma cu kan neih ahcun kah ding in kan tim ko ti bantuk hna an chim ve tikah khan ma cu truck 12 ngah khawh ding khan fundraising nubu sinah kan tuah i a dihlak in kan hmuh. A cawk zong an cawk dih cang. Ti bantuk cun uniform CC caah uniform zong kha tu tiang hi tlamtling kan ngei lo ti uniform ca zong kha fundraising kan tuah ṭhan i mino sinah Khrihfu pakhat ah thongkhat cio Khrihfu hmemi kha 700 cio ti bantuk a 700 hi tlawm bik si. Kha zong kha mino kip Khrihfu 100 dingah khan fundraising kan tuah i mino zong kha meeting Zoom meeting kan auh hna hruaitu vialte kan ṭhutpi hna bia kan ruah hna kan i timhmi thil kong kan chimh hna PowerPoint in an herhmi thilri chawlava ka dan te hna maw te nan herhmi tiang nu hna nih bawli hmanh tiang hmanh an nei lo tiang tiang an kan chimhmi vialte kha tlamtlinh khawh ding kan zuam i cun ralkap hna nih ral an tuk tikah atu le tu an thih tikah ralkap ṭangphaw ti bantuk zong kha Chinland dirkamhtu pawl nih kan zalh i tam nawn te 300 400 hrawng te kan tuah manh rua ka tiah thawng phan ma ka thei ti lo. Mah vialte kha kum hnih kum hnih chung si cang rua ka ti mi kan tuahnak hi kha vialte kha fundraising kan tuah i cun ram le miphun caah zarhkhat ah nikhat cacawn ni li ni zingka kanmah US time in mu zingka 8 in 10 tiang hi ram le miphun caah thlacamnak kan tuah i atu nizan tiang khi cu voi 83 tiang kan tuah cang. Vawleicung i thawngṭha chim thiam vialte pastor vialte kan sawm hna, hlasak thiamnak kan sawm hna. Pehzulh tein voi 83 tiang kan tuah. Ram le miphun caah thla kan cam zungzal. Kha pawl vialte kha a tlangpi in kan tuahmi pawl si. Cui ka lawm. Siseh, tawi fiang tein van kan leh cah kan i lawm. Eh, tu cu tlawmpal te har pa nawn mi kan van in hal lai. Ah keimah lawng te tuzan cu hot ka van tuan pah ko tu caan a bang um rih ko ca khan ti ai ka Christian zong siseh pu kan pu le pipa tu cu tuzan cu hot ka cu ka sian ve lo ah kanmah lei ah kan pu le deuh an rak thut lo caan ni ka ca tuzan ca a donghnak lei tu a duh si le kan vun pek te lai ah bia space ket bantuk in vai kan dir piak ko seh la kanmah rung tlang ai o a kan ai o tu ah vang vang sa chung ko ti kha a van nolh kan duh a biahal ding zong kan van i ngei rih siseh la siapa kha ka van nolh duhmi cu ram chung lei zong thawngpang bia kan theih tawnmi cu ramleng ummi sporting pawl nih hei ta ko si or ramleng ummi minung nih tlang aunak cungin sporting hruaitu si lawng si loin tlang aunak a sawmmi minung nih khin ramchung ralkap le ramchung kha an kan uk tuk ti thawng kha kan theih. Cu uk uk timi an chim duhmi khi uk ding uk ding an si maw a leng hin uk ding si maw cun phunghram an ti. Lairam chung zeitindah kan i funtom khawh le banya timi hi online cung hin an chim tuk tikah khin a chung taktak rian a va ṭuanmi le an tuahmi thil tu khi a rak nung tawn lo dawn khan tu a si. Cu ramleng ah tlun ṭung loin i pek taktak ṭung lo cun tlang aunak cung cu an chim ding si lo timi khi an um. Ek ruahnak he tlang aunak cung hin zulhphung ka ti ngam phunghram ka ti ngam a ti CC nih a tuahmi khi tlak aunak cung hin he tiah kan chim le kan rel awk si ko maw kan ceih awk si ko maw cucu na hmuh ning te ti na fiang ko maw fiang kho lo dak Fiang ko, fiang ko. Ma cucun tunai ka pakhat na ka van chim bantuk khan CC tunai ah CC CC kong CC sporting deuh ei ta ko CC kam mah zong kan si ve ca ti mah ca khan khikhe CC he atuan bochan awk rinhchan awk taktak an tlak ko lai maw an tlak si cun zeitluk in dah mipi nih an kan i bochan hna ding an si timi te khe bochan an tlaknak hi zawn te cun hi an kan hruai khawh te lai an tuah khawh te lai timi a point pakhat hnih te tal share chim awk na kan ngei maw ti te kha mah pahnih te cu nangmah nih na siarem ning van kan let ding upatnak kan van in sawm ṭhan ko. Siseh ka lawm. Laimi hi zeithil kan tuah poah hin kan lung a khat lo ngai i cun kan lung a khah lonak kanmah duhmi si lomi thil poah cu misui kan hmang tuk i hihi cu kan i ṭhinh deuh awk hrimhrim si tiah ka ruat. Minung kan si caah peng le tlang, miphun le ram Pathian nih a kan pekmi hi atu hna cu cozah ngei lo bak kan si ko cu mu. Mah dirhmun i CC an vun dirh khawhmi hmanh hi lawmhpi ngai ding si tiah ka ruat. Cun a tlangpi in mah le professional rian hi um i CC hruaitu a ṭuanmi hna khi anmah le dohthlennak ahcun kanmah nak in a thiam bik can si ko tiah ka ruat. Pastor kan si zongah pastor kan rian kha pastor kan cah cun kan professional rian bak si. Mah caah khan midang rianṭuannak mah le kan dah cio i rianṭuannak ah hin khua a ruattu bik zong an si ko lai tiah ka ruat keimah ka ruahnak ahcun te. Zei bantuk thil an va tuah zongah kei cu thangchiat ding an si lo tiah ka ruah ko. Soisel ding si tiah ka ruat. Soisel ding an si lo tiin kei cu ka ruah ko. Hi tluk tiang hi tluk ram buai lakah an tuah khawhmi hmanh hi lawmhpi ding taktak an si tiah ka ruat. Mah caah khan atu ah hin CC kong zong CDF kong zong online ah Facebook ah he anmah duhnak pawn an ṭial i midang nih civil civil an lak cang ziah Hakha Thantlang tu tiang an lak khawh lo. Anih siseh lam a lak cang lai ti te hna rong tiang tiang kan kan ti. Vei hmur laka bak in online ral tuk kan hmang tuk e Laimi hi. Hi cu kan i ṭhen deuh awk hrimhrim si te ka ruah. Thawngthanh ding hmanh ah pei anmah nih thanh ding men kanmah nih kan thanh piak i hna cu a herh lomi khi mu. Kan theihmi zazat a hmanmi zazat a hman lomi zazat anmah thanh ding um ti lo tiang kha thawng kan thanh dih cu. Phaisa hmuhnak rumro ah kha bantuk kha thil kan tuah tuahmi hi an um pah len i kei cu hi kan si awk si lo tiah ka ruat. Kan hmur hi kan i sum deuh awk si tiah ka ruat ko. Rian a ṭuan taktakmi kha bantuk bia an chim bal lo tak tiah cun mu kei ka hmuh ning ahcun cucaah cun CC pawl kan hruainak an rianṭuannak zong hi cu ti set cu an tuah khawhmi si ti cu ka thei tuk lo nak kan te nihin caan tiang hiti an dir khawhmi ram le miphun caah rian an ṭuan anmah zong ramdang hna an um khuachung zong an lut ngam lo zeitluk dah an re theih zeitluk dah caan tampi an pek ve zeitluk dah khua an ruah ve nupi le fale zawn hmanh ruat lo chungkhar zawn hmanh ruat lo in miphun le ram caah na pumpek rian biatak te an ṭuan ve ko mi hi Kei cu soisel ding an si lo. An tuah khawh tawk tuah ko hna seh. Mizapi tu nih hin bawmh khawh chung bawmh ve ding si ko ti khi ka hmuh ning si. Hi Laimi hi kan au tuk i hihi a ṭha lo ngai tiah ka ruat ko. Au lo te hin dai deuh tein um ko selaw a tuahmi nih tuah hna sehlaw ṭuanvo ngeitu nih thongtanh selaw thongtanh hna selaw cucu a ṭha bik hnga tiah ka ruat. Kan au tu tikah thil a ṭhami zong a rawk dih. Minung pakhat minung tampi kan hlen hna zong simi khi biachia kha va ṭhalo chinchin cu mi suinak pakhat te chim ahcun mi zapi nih hmuh si tikah khan a hman taktak mi ruah khawh si cu ma kha. Macah khin Laimi hi kan i sum deuh a hau, kan au tuk deuh rua dohthlennak kong ah hin. Cun phaisa zong thawh setsai lo i mi soi rumro a lai i au thlawt a aumi hi kan um pah lengmang i hi cu a si awk si lo kan i dohthlennak caan kan phanh ah hin kan i sum deuh awk si ko, kan au tuk awk si lo ti khi phaisa tu he tiah thawh khawh chung thawh i daite um kha biapi deuh ko rua ti khi ke ka ruah ning si ka lo. Ka kai kut van beng ta hna si a ṭha tuk mah bia ca ka lung ka ka lungtling ka ṭha tuk kan i lawm taktak tuzan a bantuk in thazaang na van kan pekmi bia minung tampi zong nih van share ding si tampi nih an theih awk ah a ṭhami bia si tuzan cu a sunglawi taktak kan i lawm e a keimah lawng te nih ka van hal cah khan ka hin kan nau kan hlasak kan i bochanmi Christian nih khan host a van kan chan lai i amah nih hika Pu Lalpi pa siseh kan siapa zong siseh law amah nih a ṭha rem ti ning in a van hruai la a zat a duh si le a ka pek ṭhan a duh lo si le dongh tiang te khan a phih khar lai i amah nawl siseh law amah sinah caan ka von pek i. Siseh utluang ka lawm. Update pakhat te tuah awk ka ngei. A dang pawl ka vun in hal hna hlan khan update pakhat te tuah awk ka ngei im kha ka vun chim ta le. Sui Thai te timi nih dollar 100 a vun a kut a vun samh i a rianṭuannak cungah siseh ram le miphun dawtnak lungthin tak he hi bantuk in a kut a rak samhnak cungah a cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nitin te a kawlmi a chawva siseh vawlei ah a nun chungah a herh bikmi ngandamnak thluachuah hi a let-zan Pathian nih ṭhumh thlak ko seh tiah ti kha hika hmun in ka vun chim duh. Atu kha tunai ton deuh i Utluang nih a vun ka hal ning in khan nu thlanglamh deuh le nu hi nan kan thlanglamh deuh ko nan kan thlanglamh deuh lo tiah timi ah khan ka hin Reverend Teo Lian kha ka vun hal ta le nang nih ta nu pawl nih hin cun nu nih hin cun dai deuh in nan um awk a si ko atu nai kem nih ka chim cia bantukin nu nih hin cun kan ne ya kan i theih awk nan i theih awk a si hrimhrim ko. Mah ti cun nu nih cun thla nan cam ah hin atu Khrihfabu lei te hna zong in khin nu cu nu bun thlacam hi a hei ṭhawng ngai tiah tin khoika Khrihfabu paoh ah va cohlan va pom ning cio a si dih i nu nih hin cun hi bantuk piin hin nan va chimrel tuk mah ti in cun atu hoi hna cun Laitlang lei ah kan nau le hi bantukin ral tuk ah nu zong a kalmi an um. Mah tikah nu nih hin cun tuah khawhmi cu a tlawm deuh hrimhrim ralram taktak ah hin cun pa nih kilven a haumi kan si te keimah ka hmuh ning ah cun ka hmuh khikhi dirhmun ah khin ta nangmah nih ta zeitin dah na hmuh i nu nih hin cun thla nan cam awk a si ko nu nih cun nan ne ya te ah hin nan um awk a si ko hika ne ya hi cu hika ri leng hi cu nan rak pe awk a si lo hei ti bantuk phun in khin na hmuhmi a um ma ma cun nangmah nih na hmuh ning ah khin ta nu le pa zong hi kan ṭuanṭi ding a si ko tiah man a hei hmuh mah te khan na kan thianh ko ma share awk a ṭhat ahcun. Ya, siseh. Ka lawm. Keimah ka hmuh ning, keimah pumpak hmuh ning si ko i te. Si. Ke nu le pa hi kan i thleidan awk si lo tiah ka ruah. Pa tuahmi nak na tuah kho deuh nu zong tampi an um ko. A minung nih ngeih ko caah khan te thleidannak zeihmanh lo in nu zong nih tuah khawhmi paoh tuah, pa zong nih tuah khawhmi paoh tuah ding kha si ko. Mah belte cu ka ti kho ve ai pat tiah i i porhlawt ruamkainak le mi dang zei rel lonak, va le zong zei rel lonak ti bantuk tuk cu um hlah seh la ṭha ti ka hei ruat. Atu America ram ah hin nan dihlak nan theih bantukin pa zong rian kan ṭuan, nu zong rian kan ṭuan i na ṭuan ve ka ṭuan ve ti bak i nupi le a phun a zai i va le zeihmanh rel ti lomi hi an um pah lengmang i a donghnak ah i ṭhennak te hna chuak. Keimah hmanh ka hmuhmi tampi cang kha bantuk kha. Cucaah cun ka vale cu upat ding si. Va vale vale zong nih nupi le kha dawt taktak ve. Nupi le zong nih vale kha upat ve i an tangte i dawr ve ding. A dangdang rianṭuannak tu ahcun kan i khat dih ko. Zeipaoh kan tuah khawh dih. Tha le zang lawng in pa cu kan ṭhawng deuh ma kha si ko i. Cucaah cun kan i khat dih ko. Ruang tein tuah khawhmi paoh kan tuah awk si ko. Thleidannak zeihmanh kan neh awk si lo. Nam nehnak zong zeihmanh um awk si lo ti khi kei ka hmuh ning cu si. Tuiten ka vun leh ko lai ka lawm. Se na ka lehmi a ṭha tuk e ka vun peh chap ta le mah na ka lehmi kei kha ma bantuk pawl kha tlawmpal kha ka vun sa vun sa tuk mi ah aa tel e. Atu cu ka hin utluang na vun ka pek ko ca khan ka vun in hal ta lo lo le caan ṭha atu hnu hmai lei atu bantuk in caan ṭha hna ka ngaih ti lo sual a a hal hna kan hal kho ti lo lo e. Tunai na vun chim ah khan zei ka ti lai Nu le pa he aa ruang kan i ruang ko te kan i ruang te in khan na vun chim e atu nai na chim bantuk in maka hin cun US ah kan um i nu le pa he atu nai na chim ning ah khan cun level bak in kan kal level in kan kal nu zong nih thil ti kho deuh an um mi cheukhat nu tampi thil ti kho deuh an um an vale nak in a hmaan makha nan tin in innchungkhar khar atu nai ah innchungkhar khar kong lei na vun chim chih caah khan ka vun in hal lo bia i innchungkhar khar ah nu le va an um ah khim ti si si ahcun nu nih innchungkhar khar ah a tlang tlak khawh deuh a si e pa nih a income zong a tlawm deuh financial in khan nu kha a kawl hawl kho deuh kha bantuk a si tikah khin ta ma ti si ahcun nu le pa kan i ruang ko te na ti tikah pa nih a kei ka kawl kho deuh lo ti timi ane chet a ngeimi an tampi. Makha ane chet kha an nupi le sin ah khan le langhter kha an duh hoi lo mi cheukhat cu. Mah si tikah khan mana bia an kawl hawlnak cung an i hmu thiam lo. Tunai na vun ka leh mi chung te mah ti kha char ta ka duh e. Pa nih khan ane chet a ngai a khan cun mah ane chet khan nu nih a hmuh piak thiam ti lo khan cu innchungkhar khar cu a buai bak. Mah bantuk zawn ah khan ta Aa chet kha pa nih a ngaih ding a si ko tiah maw na ruah si lo si si ahcun nu nih khan dah mah khakha a aa chet kha zeitindah a support lai tiah timi khi nu cungah na hmuh ning dan nu nih rian a ngeihmi khi mah khakha point ah khan zeidah zei rian dah nu nih mah a va cungah khan a ngeih. Na va halmi cu har pah i te. Nu kha zei bantuk in phaisa a hmuh deuh, a ṭuan khawh deuh hmanh ah khan a va kha sersak ding si lem lo. Cun a upat ṭhiam ding si ko. Ca kan ti si ahcun amah duh si lo kan ti lai cu khat le kam cun mu. Cucaah khan nu le va pehtlaihnak ahcun Baibal ca zong nih kan chimh bantuk khan pa nih a nupi kha amah pum aa dawt tluk tein a dawt lai i a nupi nih khan a va kha a hmaizah lai, a tang te a dor lai ti ka si. Khatining khan nun khawh ahcun a ṭha bik. Phaisa kong te na zei buai ding si lo. Zeitluk phaisa hmumi nu va hmuh zongah khan keimah ka hmuh ai pai ti khia va le satsannak ah hman ding si lo ṭhiamṭhiam in. Cu va le zong nih khan kha bantuk rian ṭuan kho duh hmanh mah cun a nupi kha lawmh ding thangṭhat ding tu ka si ko tiah ka hei ruat. Atu ah hin biaknak le hi chim u law atu Southern Baptist pawl hna hi nupa tuk ṭuan zong an duh hna lo cu mu. Nu ordination pek zong an duh lo. Atu kanmah CBC USA nih kan i pehtlaimi Lawngtlai lei Lairam Jesuh Khrista Baptist Kawhhran timi hna zong khi nu pastor pakhat hmanh an um lo. Nu cu pastor ṭuan phung si lo ti bak khan an zumh ve. Ṭuan awk an tlak lo ti bantuk in mu. Ke voikhat van upa kan i ruah zong ah hin nu zong he pastor ṭuan ter pah ve ko hna ṭha ko lai ah ti zong kei ti pah ve hna i mu. Kannih CBC USA hna cu nu zong tu hi ordinate kan pek hna, nu ngak zong tlangval zong kan pek ko hna. An qualify ahcun mu. Zulhphung kan neih an qualify ahcun kan pek thluahmah ko hna. Cucaah khan nu le pa hi kan i thleidan awk si lo, kan kan i hmaizah ding a si, kan i upat cio ding si ko. Thil tuah khomi deuh an um ahcun kan thangṭhat hna awk, kan lawmhpi hna awk si ko. Ti khi kei ka chim duhmi si, kei ka hmuh ning le ka pom ning zong si ve mu cu. Na ba halmi kan let kho ma ka thei lo. Te na vun ka lehmi khan a fiang ngai ko. Bia khi kan chim tik hin a rak ngaitu nih khin a ngaihzia thiam zong a hau ngai. Ma cun bia kan i hal zong a khin kan halmi hna khi a point khi kan vun khin khawh lo zong a um. Mah din cun kan i leh zong hin a rak ngaitu minung pawl cungah khan a muti ngai te ka ruah keimah ka hmuh ning ahcun. Mati si ahcun mah bantuk in pakhat le pakhat i ruah thiam ah a ṭha bik chawva kong a buai awk tuk a si lo tiah atu kha na vun chim i makha ka pom ning cu si ve keimah personal in asinain tein innchungkhar khar zei ruang ah dah tu chan ah hin chawva kong ah an buai bik makha cu nangmah na khan na vun chim dih kha cu a hau lo na ka leh kha na ka leh awk cu a si lo makha cu nan tein khan zeitin dah makha bantuk i financial lei ah unstable tuk lo i innchungkhar khar ah tam deuh hi cu a buaimi an tam pah. Kha bantuk in nu nih a kawl khawh deuh ma pa nih a kawl khawh deuh ma kha bantuk a si tikah khan a buaimi an hei tam ngai tikah khin uh, nangmah nih khin ta atu ah hin tuzan ah hin mipi sinah vun cah awk a ṭha ko ka cah duh ko hna tiah timi uh, biariah awk na ngeihmi hna a um ma? Ah, siseh tampi cu kan i lo nak khan te. Ah, chungkhar ah hin le i thah tik hmanh ah khin ah dam lo caan zong ah dam caan ah siṭhat caan ah sifah caan ah ka thih hlan chung kan dawt lai ti bakin Pathian hmai le mizapi hmai ah biakam ka si mu. Maca cun tangka he kan nunnak si lo tak ti ahcun kan nunnak kan bawmchantu lawng khi si. Cucun innchungkhar biatak te i kan ṭhannak ding, kan ṭhatnak ding, kan i dawt khawhnak ding ahcun biapi bik cu kan theih bantukin Bawi Jesuh Khrih i bochan kha si ko i mu. Nu le va pahnih bakin Pathian kan i bochan ahcun zeitluk kan har zong kan i lawm ko cu. Laitlang kan um ah khan kan har tuk cu mu. Thaizing ah facang pawng khat chuan hmanh kan neih lo caan tampi keimah hrim ka si ko. Sinain Laitlang ah kan i nuam deuh. Nu le va kan i si len lo kan sifah ruang zongah khan mu kan sifak dih sinain kan i daw dih kan chungkhar zong a nuam deuh. Tu hna America kan phan i kan buai a buaimi kan tam tuk cu mu na theih bantukin phaisa kan ngei ko kan ngeih ko bu zong kan buai ko cu. Mah kha a tlangpi hin cun keimah timi thinlung kan ngeih tuk caah si pah rua tiah ka ruah. Tangdornak thinlung kan nei lo, mi upatnak thinlung kan nei lo, keimah ka si ve timi thinlung kan put caah si ko rua tiah ka ruah. Phaisa te hna nih cun a kan bui ti rak si lo America cun Pathian nih thlua kan chuah cio ko i eledin kan duh tuk kan ei ko, hi le puan kan ei ko, kan thil puan ngeihmi hmanh hi angki siat te hna kan neihmi lawng bawngbi kan neihmi te hna hmanh hi zeizat kan neih ti hmanh kan thei lo cu mu a tam ah khan kei chim duh bia mu. Mah tluk khan Pathian nih thluachuah kan pek ko i kan sifak kan timi zong hi vai a tlangpi cun Pathian thluachuah kan rel thiam lo lawng kha si ko i a zatawk tein Pathian nih thlua kan chuah cio ko. Ei kho ding kho nung kho ding in Pathian nih a kan hruai ko i phaisa ruang hrim ah cun nu le va zong kan buai awk hrim si lo. Mah belte cu cheukhat phaisa ruang ah buaimi hna cu an hakkauh tuk caah khan si. Thil cu million ngeimi hna nih khin cawk ding le hman ding a tam deuh chin lengmang an theih ve cu. Phaisa tlawmte ngeimi nih tampi khi kan i timh ve lo cu mu. Mah caah khan kan hakkauh duh bia sawh kha rak si ko tiin kei cu ka hmuh ning si. Mah belte cu phaisa ngeihmi nu le va i theihpi lo ti bantuk, bank account dangdang tuah ti bantuk, nu le pa nih mah le hmuhmi cio mah le chungkhar le duhmi paoh kuat he ti bantuk bel he um pah lengmang. Mah ruangah a ṭhenmi zong ka theih pah hna keimah zong nih an ka chimh i mu. Kha bantuk tuk a si awk si lo. Kan nupi le cungah hin zumh awk tlak kan um awk si, kan vale cungah zumh awk tlak kan um awk si. An theih lomi um awk si lo. Bank account zong kan hrawm ding si, phaisa kan hman ṭi awk si ko. Tam deuh a hmangmi nu nupi le tam deuh hmuh zongah khan a ruang ten hman ding khi si ko. Kan i theihthiam ding si ti khi kei ka hmuh ning si ka lawm. Atu na vun ka lehmi kha ṭha tuk ka lawm tuk ee mah in cun tlawmpal pakhat mino lei deuh ca in ka vun in hal ṭhan ko le. Tlawmpal ka lei hin thlarau lei zong ah kan pa nih si tikah khan mah tikah khan atu kha cu tanai khan cun ram lei kong kha tam ngai nin hal cang kei ka vun in hal duh kan tlawmpal te vun i dang e tuzan an vun in sawmnak kong ha vun i pehtlaih deuh lo sile vun ka ngai thiam te lo cun maka mipi zong na vun ka ruat thiam te lo e atu ah hin atu kan nih pawl he kum atu kei kum 30 le kum 2 kan va si. Kum 10 kum 20 le kum 5 atu ah kum 20 le kum 5 a tling cangmi minung silo cun kum 20 le kum 8 in kum 30 le kum 5 in kum 8 karlak hrawnghrang minung pawl khi mikhi khi pawl kum lungput khi le ma cucun makai US ah a ṭhang i atu ah kum 20 in kum 20 le kum 7 kum 8 tiang hrawng makai US ah kum 15 kum 20 a um cangmi atu ah kum 20 le kum 6 hrawng a simi minung pawl mikhi khi pawl mino pawl khi ta na hei hmuh hna ning ah khin atu Laitlang i kannih bantuk in a fawinak chim cun sifah he har he zei paoh te a thei dih cangmi minung khi kanmah he hin US ah kan phan i sianginn kan kai ve ko kan ti zongah kan ṭhan ning te aa dang. Ma cun nu le pa kan upat hna ning zong aa dang ngai. Ma cun nu le pa mana biak atu ah tam deuh hi cu kan nu le kan pa le he khi rianṭuannak ah nifate an rianṭuanmi hmanh ah riannak rian ah hin holh aa theih lomi an tampi. Khi bantuk nu le pa kan vun ngeih tik hna ah hin innchungkhar kha kan fale nih holh an kan lehpiak tikah tlamtling loin an kan chiah. Pakhat atu lio ah innchungkhar kha ra buai ngaimi le ngakchia le an fale le an nu le an pa a donghnak ah i ṭhen khuainak tiang a chuak dihmi thil ka hei ning ah mah a khin ta nangmah nih na hmuh ning khin nu le pa santlaih deuh lo a si ko tiah man na ruah ma maw si lo si si cun a an ṭhannak ram nih dah a ngeih ti khin dah na hei nangmah nih zei ti khin dah na hei hmuh ning kan ṭhannak te nih a ngeih tikah khan nu le pa respect kan pek tuk hna lo dan mah tiin cun Mirang holh in hele Lai holh in aa cawh hrup pin in an vun chawnh hna tikah kan nu le kan pa hmenh nih leh awk ah an vun thiam ti hna lo. Mah bantuk ah khin nu le pa karlak ah communication zong a tlau. Mah tiin cun kan nu le kan pa he holh kan lehpiak hna zong ah khan tling tein kan lehpiak thiam ti hna lo. Makhan nu le pa karlak khan communication a tlau te khan kan fale a tlaumi an um pah. Mah ding khan a donghnak ah khan nu le va kha an buai tikah khan nangmah ruang ah si na fa na zoh lo. A nu ma a mawhchiat la a pa a mawhchiat ti bantuk khan um tikah khan a ho mawh lawng dah a si. Si lo si si cun an fale kanmah palh ma a si. Kan nu le kan pa nih communication a rak communicate poor communication a rak um deuh ruangah dah a si nangmah na hmuh ning mah ti kha na kan share khawh. Na biahalnak cu har ngai. Eh, keimah ka hmuh ning sawh si ko seh te. Na biahalnak ṭha ko. Hi thil kong ah hin cun keimah ka hmuh ning te ahcun nu le pa mawh zong si, fale mawh zong si ko tiah ka ruah. Kan fale hi an ṭhannak ram nih ngeih, cun nu le pa zong nih chimh cawnpiak kan daithlang. I America ram pumpi hmanh ah hin caan ṭialnak ah nu le pa nih fale caah ni khat ah caan pekmi hi second 40 lawng si an ti mu. Mah cah khan phone nih hin a kan hrawh tuk ka ti. Kan ei lo caan le kan ṭuan lo caan phone kan zoh dih i kan fale kha zeidah an tuah tiang kan ti lo ruah an ei ma tiang kan tuak ti lo mi chi kha cu mu. Social media nih a kan hrawh tuk i kan fale zong cun si ko. An ṭah zongah phone kan pek hna i an duhmi kan zohter hna mah khan an kan zatter hna. I kan daithlang deuh hrim ko nu le pa zong hi tiah ka ruat. Cun atu ah hin kan fale an lak lawh Mirang holh si Lai holh si itin dah Lai holh cun thiam kho lai tin kan timi zong hi kan palh bak hman lo bak si mu. Psychologist linguistic a thiammi hna nih cun ngakchia hi voikhat te holh phun lian holh khawh ko an ti. Mah cu Lai holh le Mirang holh pahnih te an hat awk si lo. Makhin nu le pa nih ṭha tein Lai holh kan thiamter hna awk si ko. A thiammi an tampi ko. Lai holh hmanh chimtu tampi an um. Keimah ka theih i ka kan Khrihfu hmanh ah mu. Maca khan nu le pa kan palh ngaingai nak cu holh kan chim hna lo. Lai holh kan kholhpi hna lo. Kan fale nih Mirang holh an chimmi khi Mirang holh cawnnak kan hman. Kha bantuk chimnak a cawn khi an thiam tak fawn lai lo. Maca khan nu le pa he kan daithlang tuk fale kan zohkhenh hna lo tuk. Ka poi ngai ka ti nu le pa mawh bak si ka zong khi caan kan pe hna lo. Cun a chim zong kan chim hna lo. Nangmah upa deuh he bia nan ruah tikah ṭhutdan um tikah anih kha na kenh lai ti bantuk pakhat hmanh kan chim hna lo cu. Chimh lo rumro bak kan zeitin an fim khawh lai. Mah tikah hika ram ah an ṭhan ve tikah hika ram ṭhan ding kha zakhat ah 95 cun lak cang. Chimh lomi fa lai cu mu. Chimhmi fa cu an fel deuh bak ko phone in. Tu inn kip thlacam kan kal hmanh ah khin an fale nungak tlangval cheukhat khi anmah inn khan chung te an um i nu le pa zong nih an au hna lo. Ton khawh zong an si lo ti bantuk hna an um pah cu. Sinain Khrihfa innchungkhar cheukhat cu an inn kan va phanh banh khan nu le pa nih an fale kha ka fale rau an ti hna i bia kan ruah chung vialte zong an fale nungak tlangval a thi simi zong khan ṭhu dih thlacam tiang bak khi khiti khan um ve mi an um ko cu. Mah kha nu le pa nawl bak rak si ko. Mah caah khan nu le pa Laimi nu le pa he kan daithlang tuk kan fale a cawn hrim kan cawnpiak hna lo. An khua zong an thei lo. Lairam hi zei bantuk si ti zong voi khat an chim hna lo. Chinmi kan si ti zong an thei lo. Kan member khualeng le me kan va tlawng hna an fale pahnih kha a leng ah an rak um i Chin Mirang holh are you Chin tiah an ti hna i ka hawile pastor pawl nih kan thei lo an ti zei dah si Chin cu an ti. Are you Laimi Laimi na si bang ti ṭhan nih an thei I don't know an ti men. Laimi kan si Chinmi kan si ti hmanh kan theih lo cu cutluk kan kan ngianh cu Laimi mu. Chimh lo rumrum cu zeitin an theih khawh ti lai. Laimi mi le Chinmi zeitin an tlaihchan khawh ti lai. A nu le pa cu kan pal taktak nak cu ka si. Fale caan kan pe hna lo tuk. Kan caan pekmi a tlawm khawh chung a tlawm tuk. Rian lawng kan ṭuan. Kan fale ca America kan phan tiah kan ti len ko na khan kan fale ca zeihmanh kan tuahmi um lo. Caan zong kan pe kho hna lo. A chimh hrim kan chim hna lo. Mah tikah hika ram i a ṭhangmi hika US level i anmah hawikom le sian ah an ṭhan ve tik khan in khan a tam deuh an ṭhannak a si ko tiah kei cu ka ruah ko. Cucaah cun ngakchia zong an mawhnak tampi um ko lai na khan tam deuh cu nu le pa kan mawh deuh a si ko ti hi kei ka hmuh ning si ka lawm. Na vun ka lehmi ah a tlamtling taktak a tlamtling tuk te hin a zapi tein in a va komh dih a va khomh dih a zapi tein e ka lawm tuk e a donghnak pakhat te tang a hal te te atu kha cu question si tuk lem lo atu new generation deuh e atu nai kum pawl ka vun chim ah khan atu lio ahcun kum 18 tling menmen mi zong nih va ngei an tam cu ti nu zong nih ti in cun pa zong he kum 18 kum 19 nupi a ngeimi an tampi atu lio ahcun mah tete nih khin fa an ngeih i fa an mikhi khi an fale khi maka ram level bak in an ṭhanpi cang hna. An ṭhanpi tik hna a foinak ka chim ahcun an nu le an pa le he khan mah an fale te kha an tu le he khan an nu le an pa khan i chawn kho ti lo. Pakhat mah di in cun zei si cu Manabia mah an fanu mah an fapa nih ma ramdang nu ramdang pa he an i um an nu le an pa le he zeitin hmanh in communication a um ti lo mi khi khi bantuk pawl khi ta Laimi an si an fale khi cu Laimi cu an si ve ee asin tein khan Laimi an sinak khi duhsah tein a tlau ko rua te kei mani ka hmuh ning ta zeitin dan na hmuh mah di in cun ramdang minung he an i um ko a si zong ah an fale ṭha tein in kanmah Lai culture tradition an cawnpiak hna. A si si Laimi Khrihfabu sin ah ṭha tein an luhchuahpi ko hna si ahcun kanmah Laimi ṭhan tein an ṭhang ve cheukhat cu. Asinain in kha a tam deuh kha cu atu ngakchia deuh kum 18 in kum 20 hrawnghrang minung ne nupi va an ngeih tikah khan ramdang an si zongah ramdang lo an si zongah an nu le an pa he an an tu fale te kha an an pi lam pu he bia an i ruah kho ti lo tuchan ah a tampi. Mah bantuk khi tah nangmah nih teh zeitin dah na hei hmuh ning? Ma cun mah bantuk mino deuh sinak khan ta zeitin dah biacah na duh? Ma kha keimah ka donghnak si tampi ka lawm. Ya siseh ka lawm. Tu ka chim bantuk khan hmasa ka chim bantuk khan te nu le pa zong nih hin fale cawnpiak kha a har ngai. Atu ah na vun chimmi chung khan a um ngaimi thil cu kum no taktak in nupi an ngei, va an ngei. A donghnak ah kum khat hna an um, kum hnih hna an um, an i ṭhen ṭhan lengmang. A tam ngai cu ma kha keimah ka hmuhmi ruah mu. Mah tikah hin innchungkhar zongah hin vei Mirang holh vun hlan ko ning la sex education hmanh hi kan cawnpiak ding si nu le pa nih. Nupi va nga va ngeihnak ding kong zongah hin te hitin si awk si timi kan fale kha biaruah ding khi guideline tlawmpal te pek pah ding cio si ka ti. Mah ka zeihmanh kan tuah lo tikah khan mah duh poah an nung ve. Cheukhat cu miphun dang an vat zongah an fale kan tu le pawl zong khi ti Lai holh thiam taktak mi zong an um ko. Nu le pa nawl ṭhiamṭhiam si. Uh, Indianapolis ah khin um eh hmasa cun Battle Creek ah ve James Thong Hmung timi khi uh, Thong Hmung timi khi a fapa nih hin Mirang nu ṭhit an ti. Mirang nu man cu lai holh holhter an ti cu a hman a hman ko lai tiah ka ruat. Mah caah khan nu le pa innchungkhar kan ṭhannak nih khan thil tam tuk a ngeihmi si pawl kha. Mah caah khan Mirang miphun dang an va ṭhit an va cungah khan innchungkhar ah cawnpiaknak ṭha te a ṭhangmi hna nih cun an miphun sinah an thlau hlei lo. An fale tiang hna an holhter khawh ko hna. Cucu an um pah lengmang ko keimah ka hmuhmi zong an mu. Maca khan cawnpiak cu kan daithlang deuh hrimhrim ko Laimi cu. A bikin nu he nupi he pasal he Laimi bak a simi hna hmanh nih dakaw an fale Lai holh an thiamter lo cu. Mirang holh le anmah an thiam tuk fawn lo. Mah tikah cun i chawnh awk a har ngai cang i an chungkhar ah interpreter lak a hau cangmi dirhmun an um pah lengmang cu. Maca hi cu kan si awk hrimhrim si lo. Kan daithlan bak a si ko hi cu tiah ka ruah ko hi cu. Maca khan innchungkhar ṭha deuh kan dirh khawhnak ding ahcun nu le pa kha biapi. Cun a si khawh ahcun Khrihfabu zong nih ka bantuk kha cawnpiaknak hna tuah lengmang mino cawnpiaknak ti bantuk zongah mu chimh le cawnpiak family kong zong ti le hmailei ah family kan dirh lai ti bantuk kong zong khi cawnpiak ah ṭha ngai lai tiah ka ruah. Silole a thiammi zong chimter i ti. Cun atu mi cheukhat nu le pa a fim deuhmi hna nih cun an fale cawnpiak ding ah hin Mirang maw, midang maw, miphun dang maw, amah i a professional a thiam takmi khi khi an cawnter hna kha bantuk ah chimhnak zong an tuahpi hna cu counseling te hna an tuahter hna cu kha bantuk lei zong khi kan kal pah lengmang u deuh si tiah ka ruah cu. Kanmah nih kan ti khawh tung lomi kha bantuk kha man pek zong in tangka tampi nih zong in kan tuah awk si ko ti khi ka ruahmi a si. Kanmah nih kan thiam fawn tung lo, a cun kan cawnpiak fawn tung hna lo, ka ti thlah sawh ding ka cu Baibal ca nih kan fale cu Pathian thluachuah kan pek ma ro sung an si ti fawn i ro sung simi cabuai cung ah ti chiah sawh ka si kho lo cu mu. Zeitin an ṭhan lai, zeitin an ṭhat khawh lai, zeitin Pathian an theih khawh lai, zeitin miphun dawtnak an neih khawh lai timi tiang khin kan kal awk si cu. Israel mi hna cu an fale kha khi rawl tuh bak in an tuh hna cu ka bantuk kong ka mu. Nupi va ngeih ding kong zongah khan ka bantuk kha an chimh dih hna cu an chungkhar ah Egypt ram sal an luatnak kong vialte an chimh dih lanhtak puai an tuahmi kong te hna zong ṭha tein chungkhar ah an chim hna tikah khan khoika hmanh ah Israel mi an tlau bal lo cu mu. Mah ca khan mi miphun kan dawt ve ahcun kha bantuk kan fale khati kan tuahmi hna mah kha miphun dawt a si ve cu. Laiholh kan thiamtermi hna mah zong khi mah ca khan nu le pa cu kan daithlang deuh hrimhrim ko Laimi lakah cu ti kha donghnak cun ka hei chuahmi si ka lo. Te na ka lehmi a ṭha tuk tampi ka lawm. Tuzaan i ka rak halmi chungin mah tiin cun a kan lehmi vialte chungin phunli phun nga ka vun hal. Mah chungin in tuzaan keimah ka rak halmi in siseh keimah zong nih ka cawn chapmi zong a um a tampi. Mah tiin cun mipi zong nih hika nan rak theihmi chungin nan i lak khawhmi ma cun nan i cawn khawhmi nan innchungkhar kar caah ṭhahnem santlai a um ve lai ti ruahchannak tampi ka ngei. E Utluang sinah caan ka vun chanh ṭhan. Siseh nan biahal le nan biaruah cah a nuam taktak sang ngol lo thlam la kan duh nan caan a vung kal thluahmah cah khan kan caan caan sau a tang ti lo sau tak kan vun ṭhu cang hika hin kan pu kan siapa kha vun ka vun kal tak lai hika kan pu Lalpi pa kha ka van hal tak duh ve mi cu tunai ah siapa zong ka van hal bantuk khan kan nih Rungtlang au thawng hruaitu te ko ning te Rungtlang Hakha CDF supporter hruaitu pawl hata tunai mipi zong nih an van chim lengmang khe mipi sinah zeidah khi an kan zumh khawhnak ding ah khin an kan zumh lo zumh lo cu a kan zum lomi cu tunai siapa chim bang khan tam deuh cu van ta ko ning la ka duh lomi bia ka van chim dingmi cu phaisa thazaang a thawh lem lomi nih i pe la zei maw silole kum khat a voi khat hrawng te a pemi nih khin kan in zum hna lo bai nih an ti khe phisinnak an hmanmi si ti ka theih ko na khan ka kha te kha kan leh ve hna awk a si ko rua te ka ruah ca khin ti nan rianṭuannak chungin zeidah zum lo awk kan si maw zumhnak ah caah zeidah nan tuahmi si a tahchunhnak ah tuan deuh ah Vanrawng vanrawng cu audit editor hmanh an ngei lo bai nge ti an rak complain hna bantuk khan rungtlang a um ve lo nak ding caah khan khakhat ah phaisa editor bantuk ma zei maw nan ngei ve maw kum di ah hin zeitin dah rian nan tuan timi te kha tuzan cu nangmah hika nangmah lawng na thut ca khan nangmah kha ma kha pakhat ma cun pahnih te kan hal la tam tuk kan hal ahcun na philh sel lai ca kan mah he pehtlai cun 2025 hrimhrim ah hin Hakha a dang ca si ko seh. Hakha nih silo 2024 25 silo 2024 ah khin Hakha nih hin zeitluk in dah rian a tuan timi khi hi Rungtlang Sporting nan riantuannak khi a tawifiannak khin hep na lunghmuih bik mi ti hi 2024 chung riantuanmi tampi lak hi kan tuahmi te he cu mipi nan theih awk zong ṭhat ko ca mate ka lunghmuih na kan ti bik mi te khi a thazaang pek pah sharing tuah pah in kan chim pah lam ahcun kan siapa he a donghnak te hot kan pe bak la lo ka te nan na sia herh tuk sual ah vei bia na duhmi um le vei caan na vun hman duh cun nangmah sinah cai kan vun in pek ka lawm. Na vun ka pek ṭhan ka lawm. A tlangpi in mipi nih an kan zumh dingah zeidah herh bik ti cu tu i kan chim siapa nih chimmi kha zumh awk tlak kan um kha hau i zumh awk tlak in kan umnak cu tah zeitin kan langhter hau timi te kha atu hin transparency um dih ko. Tangka kan thawhmi pawl zong hi tlang au na tahchun ah ṭial tawk kan ṭial te rungtlang in ṭial awk ṭhami cu kan ṭial dih cun kum dongh audit thlaruk dan ah voikhat ka palh lo cun te voihnih kum khat ah voihnih kan tuah i kum dongh atu kum dongh zong hi audit ṭha tein an tuah ko lai. Cu atu i tangka nan kan kuatmi pawl he tlamtling tein Kanmah North America sport team hrimhrim ah khin a tang lo a fawi nain cun a kal lengmang ko project ah khin kal peng. A hleice in tukum chungah a fawinak cu mipi thawhmi le Khrihfabu nih bawmhmi in hin atu i a kan chim lengmang bantukin mupi a ṭha taktakmi tahchunhnak ah tu kan vun chim bantuk khan pawng 30, pawng 50, sorry kg 50 tiang a zuang khomi tiang kha upgrade kan i tuah khawh dih. I zeimawzat zong kha a phan cang. I a phan dih cia ti kha cu ka vun chim ngam lo. Kan sermi paoh cu a phan dih ko cun project thar kan ngeihmi zong kha a um i cu zong cu test kit bantuk khan a kal cuahmah i tangka um cu a um ning khan a tlinh ning khan kan kanmah nih khan cun thil kha kan zalh lengmang timi te kha a fawinak le auditor zong kan nei. Cun a fawinak cun hi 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 kanmah cuzah kan cawn ma cuzah kan nei timi kha ral tuk lio kan si caah kha bantuk data vialte kha lang awk a ṭhat lo ca tu ah khan a fawinak cun kha bantuk transparency taktak zawn ah khan cu online khan cun kan langh kho lo. Minung rianṭuantu EC hi 50 leng kai kan um. OB 12 kan um. Mati khan zeingtilai ṭha tein 13 kan um OB kha e ṭha tein audit i tuahnak le zeinak vialte kha um dih ko timi te kha mipi nih nan kan theihpi dingah le cun local silo sile a khua le a peng zong kha representative nan i ngeih dih nan i chiah dih an rak ra dih ko i mah ka sin zong khan zeimawzat kha hal in theih khawh peng a simi kha si ko timi te kha transparency kong he le zumh le zumh lo kong he a khan mak kha selaw cun Rungtlang au thawng Rungtlang au thawng kan rianṭuanmi hi a fawi ahcun kannih kha branch pakhat bantuin tlang au kha si ko. A fawi ahcun mipi sin ah thawng kan thanh. E cun mipi sin ah tahchunhnak ah a taktak cun tuah hi kan tuah bal lo nain tuah a ṭha ti kha mipi sin khan chim lengmang si ca khan raltuknak i a thimi ti bantuk aa khawngmi ti bantuk te zong kha a karlak ah zeitin ral tuk lio cuahmah sinain kha bantuk te kha kan si khawh tawk in le a karlak ah operation a dih komi ongoing process khan cu kan kal kho tawn lo i cun process a dih komi ah khan cun a si khawh tawng aun le bulhnak tete zong kha kan tuah kho timi te kha a si. Nihin ni tiang ah kan rianṭuanmi hi mipi hmuhnak khan cun tu kan chim tu siapa nih a vun ti kan ti kha tangka thawhnak zong kan thei lo timi zong kha tampi um tahchunhnak ah kha zong kha kanmah santlai lo maw si silo le mipi nih share an tuah lo maw si kha cu ka thei lo he a si khawh tawk in cun kanmah nih kan ti khawh tawk in tlamtling tein kan rak kan i zuam ko i kan tuah ko i timi kha cu lunghmuih lonak phun ka ngei lo ka lung ka hmuih dih mipi balte nih khan share tu kha tampi kan bawm law cun kan tlamtlin lo deuhnak tete a um si ahcun rak kan chim u mipi lei feedback tu kha kan duh ngai i thangchiat ti bantuk si loin na bia sau tuk hei ti bantuk maw silo sile cutin khatin ti bantuk si lem loin hmaizarh khi cu bantuk deuh in kha ti deuh in ti bantuk tete kha ruahnak zong rak kan cheu cun ka ṭhutpi bak kan duh hna hi kong ahcun a timi nan um si ahcun request zong rak kan tuah u comment sawsawh si loin messenger ah rak kan kua law kan in contact hna lai caan zong kan in pek hna lai herh si cun open dialogue zong herh cu kan tuah ko lai cu ti mipi le Rungtlang au thawng si lo le North America zong khan asinain dothlen cuahmah lio si caah data zeimawzat langhter awk ṭha lomi tete tu kha um caah khan fel tein ṭha tein tawlrel dih a si ko timi te kha a vun tling ko rua tiah ka ruah i a tlin lo si cun kawi tluang na vun nolh ṭhan ti le siapa na chimmi a ṭha dih biahal awk zong hi ka nei lo i chungkhar kong zong kha a dikmi si kan na chim bantuk khan kan nu le kan pa le te he caan tam nu le pa le lei he cawnpiak le chimhhrin hi cu an rak bau kan rak bau hrim ko ti kha zeimawzat na vun chimmi chung khan keimah pumpak zong nih ka vun hmuh ngai i caan tampi ah North America ram ah kan phan i North America ram cu fale tukvelh khawh si lo sik zong ngah lo ti bantuk khi mipi nih khin nu le pa education ka ti cu cawnnak a nei ve deuh lomi Mirang holh zong aa ralveng ve deuh lomi nih khan cun kan fale zong kha sik ngam le tuk ngam le velh ngam in khin kan um tawn lo. I khakha ṭih ding si lo. A ruang cu tu siapa nih khan a vun chim hnik ko na ti a vun thlachiat pah a si lai. Taktak ti cun na dawtmi na fale cu fung in tu ko hna sual chungin khamh na si ti kha si na khamh hna si ti kha si tu ko hna si kan tukmi tu kha a ruang lo tuk in abusive system tu khan cun kan kal lo ka ca ṭha e siapa nih kan chimmi pawl kha keimah pumpak zong thazaang tampi ka lai kan i lawm tuk e biahal ding hi ka ngei lo atu nai hruaitu kong zong an i hal dih zeizong vialte kha kan hal dih e atu nai CBC USA Chinland dirkamh bu hrimhrim nih khan rian nan ṭuanmi na vun chim ti khan a tam tuk hringhran i a tlangpi in a fawinak chim ahcun na ṭhut lio si caah khan atu i kan mupi vialte zein lai upgrade kan i tuah khawhmi vialte zong a fawinak chim cun puak kek pawl zong te a fawinak chim ahcun khakha CBC USA atu i Chinland dirkamh bu nih kha upgrade tuah awk ṭhami ummi tete i cawnpiaknak i tuah seh timi pehzulh in khan kannih kha biatak tein a hihi cu an kan cawnpiakmi le hi ti training an kan pekmi he kan pehzulh a ṭha hi bantuk cu reim lo ah kan hman khawh ding le cun kan cawn khawh dingmi sa timi thok in khan ni zong Hakha ke taktak ti ahcun Kawlram pumpuluk ah a fawinak chim ahcun biatak te a cunglei te a cunglei in a tla khomi a thla khomi a mupi kan vun i upgrade thok in hin hin ni ah Kawlram zong ah mupi ṭha cem a ngeimi dirhmun ah kan dir kho. Cucu zong cu a hram kan vun ti ahcun a fawinak cun Chinland dirkamh pun a rak zuangmi ṭhiṭhiam kha si ko nain ngaihchiah chawva tu kha cu nan kan pek dih khawh ve lo caah khan a fawinak cun kanmah Hakha mipi te le Khrihfabu kip kan luhchuahmi nih khan cu vialte kha upgrade kan i tuah khawhmi si timi te kha siapa ṭhut lio ve te si ca khan te vaim lo kha ṭha tein training kha Hakha siseh GTRO siseh Zophei siseh cun zeisi Zophei cun Lautu siseh te kha kha ṭha tein training nan rak pek ko hna zeitila training kha CBC USA Chinland dirkamh bu nih khan training pek ding in khan thazaang zong an kan pek mi te si. Ma cu te khan na ṭhut lio sa ka vun chim i chim awk ṭha ko ka ti ca ka chimmi ka si. Ka team hawi le nih a ṭha lo an ka ti sile a si ko mi cu va ka si pah ko hna seh. Hei chim duhmi cun hin ni ah khan kan duh cemmi cu tei kha kan duhmi si ko ca kanmah le kan zawn cio tein ṭan a herh rihmi a si ca khan CC ralkap kan si ti Chinland dirkamh bu sorry Chinland Council i tangnge khua a sami bu pakhat khi kan si ko cu fawi nan cun kan cozah khi Chinland Council khi si ko. Asinain Chinland Council kha tu ah Kawlram chungah state pasarih le state cu Taine ne pasarih pahlei um ti bantuk khan te atu khan Chinland dirkamh bu khan CDF zong CNA talin phu hlei sarih surak ti ka pal lo cun kan um i mah kan mah le kan phu te khan Chinland Council kan cozah pi nih khan a hmun khat pi ah kha hiti hin budget vialte zong kan thlak piak dih hna le hitin tin timi kha biatak tein thazaang a ṭhawn rih lo ca tu khan local cio tein kan ti lai cu te a si khawh chung in ṭan kan rak lak mi le kan rak ṭuan cio mi kha a si ca khan mipi zong nih a taktak tiah si atu kan vun chim tu Hakha CDF kan ti zong ah Chinland Council kha si ko a fawinak chim cu kan nih kha Rungtlang au thawng kan si ca khan CDF Hakha nih cu kan herh timi kha kan ngeihmi vialte kha a herhnak a herh ning in Chinland Council taru in khan Chinland Council tang in khan rian ṭuannak a herhmi raldohnak paoh ah aa tel pengmi kha Hakha kan si ṭhiamṭhiam ko i kan ngeihmi thil ṭha ṭha kan ngeihmi zong kha a herhnak paoh hman ṭhiam si ko timi te kha siapa sin lawmhnak vun chim pan le kan mipi zong nih vun theih awk a ṭha. Speaker dirhmun bantukin khan putluang nih a vun ka chiah ca khan ma cu te cu ka vun nolh chap duhmi te si keimah nih ka duh cemmi cu pakhat le pakhat i er tau lo tein le dawtnak te he Khrih ah pumkhat kan si bantuk le Chin ah miphun khat kan si bantuk in khan lungrual te tun kanmah le kan zawn te tu kha ṭan lak cio tein kal ti hna silo hi ral hi kan tei colh le rauh hlan kan tei hrim le timi te kha keimah nih kaa tlaih pengmi kha a si. Kanmah le kan dirhmun cio tu in kan zawn cio tu kha kan chimmi cio tu kha a si timi te kha mipi zong theih cio hna si timi te kha ka vun nolh ṭhan. Putluang tunai ka vun chimmi kha a fian le fian lo ka thei lo i kan hal na ka halmi kha ka tlinh ma tlinh lo dik mah mah vial kha ka chim khawh tawk sin na sinah ka vun in pek ṭhan. Kan i lawm tuk hringhran tuzan cu kumthar thlathar a vong si. Dothlennak kong siseh, CB nan theih bal lomi update fale fimnak kong a phunphun biatling cun Rungtlang nih kan kal ning kong hi ka amah le si khawh tawk in update a hon kan tuah. Tuzan cakum thar kan lawmh ning a tling ngai ko. Update zong mipi nih zeimawzat nan von kan pek ko. A kan pe zungzal mi thazaang a kan pe zungzal mi von tang chin rih hna usih. 2025 hrimhrim a bik in ṭan la hna usih ti kha von nolh ka duh. Cun tuzan he kan bia a ṭha tuk i hal lengmang a si zan khuadei zong kan i hal lai nain mipi a ruah zia in kan thiam cun nan comment khi kei cu ka rel huam lem lo. Eh ka rel mi pakhat nih cu um na te kei cu tampi ka rel lo a ruang cu minung kan ruah ning aa khah lo ca khan nan comment ah ka buai sual la ti ka phan ca khan ka rak rel lo ca khan a cheukhat nih bia hal awk tete hna maw zeimaw nan rak tuahmi kan hreh sualmi um zongah a hnu nek kan ṭhut ṭhan tik i hal ding tuah duhsah tein zoh khawh le lakpiak khawh kan in zuam te hna lai. Bia ṭha he bia chia he nan kan ti zongah miphun caah a si ko ti te tu kha van ka duh kan i lawm tuk ti van chim ka duh siseh law kum thar tlamtling tein kan hmang kho te ko usih. Pathian nih Christ a chuah ni chuah lawmhnak December thla Christmas hmang dih in kum thar zong lam te a von kan hruai hnu ah tu a voi khatnak a zarh khatnak ning a zan hika hmun ah kan von ṭhut khawh caah kan i lawm tuk. A bik in a hmasa bik caan kherkher te hika hmun ah Reverend Tial Lian kan chimmi lak ah zong ah bochan awk a tlak taktakmi pastor pakhat nangmah hrimhrim na von kan ṭhutpi mi a sunglawi tuk. Cucaah tukum hi cu Pathian nih a kan zaangfah lai i a hlan kan kal ning nak in a ṭhangchomi ah Pathian nih lam a kan hruai ko lai ti zong kha kan von i zumh i na kan chimmi bia hrim a ṭha tuk ti kha van chim ka duh. Siseh law bia kan i hal lengmang la ve cun le keimah zong nih pakhat te se bia ka van chim ve la tuzan he hot lawng ka ṭuan a kum thawk ka si caah kan siapa sin caan ka pek hlan ah khan kum thawk ka si caah cah kan duh ve mi hna cu mipi pawl hi bia te he na naa ngeihcak a si lo nak ding caah tuzan kan bia zong hi zeidah a si ti si cun kan dohmi ral he a thiangmi ral dohnak a si. Cucu keimah hmanh nih kaa fianmi cu keimah ka hlawhmi rian ka ṭuanmi phaisa kha dothlennak ca ka thawh i cucu an hman. Pahnihnak, Khrihfabu kip ah thluachuah kan hmuhmi Pathian nih thlua a chuahmi chaw Khrihfabu mission rianṭuannak ca kha kan pek i kan dothlennak he kan hmanmi si. A ruang cu kannih cu miphun dang ram a va cuhmi kan si lo i kanmah ram chung cia a hung kan that dih hnektu le hna a hung kan hnawhtu uknak zalonnak a kan chuttu a kan firpiaktu minung kha ṭhawl thianh a timmi kan si rua ti khi ka fian ning si. Cucaah cun hihi mi ṭhalo thil ṭhalo kan chung a lutmi cu Khrihfabu ah khin pastor cheukhat Khrihfabu chung biachim tete a siang lomi hna ca van cah kan duhmi hna cun Khrihfabu ah ral mi ṭhalo kha rak lut seh na member pawl khi that dih hnek hna seh law hrem hnek hna seh law cucu a poi lo Pathian caw cu si lo la ka kut cu mi thahnak a si lo tiah maw takhan na thahter hna na member an thi dih hnu nang kha zeidah na ṭuan te la zeidah na tuah kun hnga cucu an thi dih hnu ma thla na cam zeidah na tuah kun hnga ti khi a fawinak bik ten i ruat hna si law cucaah cun hi kan dothlennak he nangmah le keimah kan ṭuanmi Pathian nih thluachuah a kan pekmi chawva tein le Khrihfabu cio hra cu Pathian sinah a thiangmi chawva hmang in hi kan doh ralpi ral ṭhalopi kan ram cian ṭhawl le kan ram ralrongnak a hmuhnak ding caah ral a domi kan si ko caah a thiang tukmi raldohnak kan pekmi he a thurmi si hrimhrim lo ti te kha van cah ta kan duh hna nan zapi te cung ka lawm siseh kan sia pa sinah kan von kal lai e tuzan na von kan telpi nak cung lawmnak bia kan von chim cang van ka duhmi cu Pathian nih kum thar chung zong thluachuahnak in pe chin seh nak thawng in kan miphun na kan hruainak ah in hmang chin ko seh ti te kha hika hmun in van chim kan duh tuzan ah kan Chin mipi sinah le rungtlang ah tha kan petu sin hruaitu sinah siseh biacah na kan duhmi le na siaherh bia van kan chim pah law cun Hakha nangmah na siaherh bia Hakha sin zong biacah na duhmi le thluachuah al piak na duhmi um si cun a donghnak ah nangmah na siaherh bia na duh can in van chim dih i hnu ah thluachuahnak kha hika kan Chin ram chung kan Chin khualipi Hakha ca siseh hruaitu vialte caah donghnak thla na van kan campiak le cuticun tuzan kan tlangaunak cu kan van dihter lai nangmah sinah donghnak caan kan van in pek kan i lawm. Siseh ka lawm tuk. Tuzaan rungtlang aunak ah keimah zong bia tampi zong ka chim, bia zong nan ka hal. Bia ṭhaṭha kan i ruah, ram le miphun caah ka lawm taktak si. Tuzaan cun a tel khomi le a ngaimi a rak ka zoh, kan zohtu vialte nan cung zongah kumthar lawmhnak le thluachuahnak um ko seh. Tawi tein pacah ka vun duhmi cu Laimi hi miphun hmete vawleicung ah million pakhat hmanh tling lomi kan si. Cu ahcun lung aa rual lo ngaingaimi kan rak si. Zumtu kan si kan ti ko bu ah hin hihi a poi bik ah ka ruahmi si kei cu zeidang nakin Kawl pawl nih phungthluk bantuk an ngeihmi cu nukuai ciakaih an ti i caw aa ṭhenmi cu cakei nih seh hna an ti i Laimi lakah hin lungrual kan herh bik ko rua tiah ka ruah. 2024 chungah khan July thla CBC cu Ciwei Indianapolis ah kan tuah i kan tlangtar cu pakhat an si khawh nakhnga ti khi si. Bawi Jesuh nih zultu hna le kannih kan cah thlacamnak Johan Thawngṭha 17 chung kha si i pakhat an si khawh nakhnga ti kha kan tlangtar a si. Cun atu nai ah International Chin Christian Youth Conference Lawngtlai ah vawleicung Laimi vialte mino conference kan tuah i cu zong ah cun tlangtar an tarmi cu Rom ngan 12 chung Mirang holh cun we are one pakhat pumkhat kan si timi khi si i 2024 chungah hin Laimi kan pa le hruaitu hna nih hin an thinlung chungah Laimi pakhat pumkhat kan si timi thinlung a um caah kha vialte tlangtar zong kha an tuahnak si lai tiah ka ruat. Mah caah khan Laimi hi kan lungrual hau taktak mi si, kan i dawt taktak hau. Taksa le zong pumkhat kan si, thlarau le zong pumkhat kan si. Cucaah i daw ko hna usih. Pakhat le pakhat i soi hlah usih. Pakhat le pakhat i entai hlah usih, i ngiar hlah usih. Biaṭha holh ṭha chim hna usih. Online le Facebook le social media zong ah hin biaṭha chim kho deuhmi hi a piangthar deuhmi thlarau ngei deuhmi an si ko tiah kei cu ka ruah ko. Bia ṭhalo deuh a chimmi chiatserhnak bia a chimmi hna hi Pathian zong an zum tak hnga ti ka ruat ko. Mah caah khan kan nun hi i dawh seh, kan nun hi mi zoh awk ah um seh. Pakhat le pakhat i daw hna usih. Khrihfabu zong ah pumpak kan nunnak ah khual a ram peng le tlang kan nunnak ah cuti kan i dawt khawh i lungrual tein kan ṭan ahcun kan dohthlennak hi kan tei colh ko lai ti hi a fiang ko. Mah caah khan cu i dawtnak, i pumkhat sinak cu Laimi dihlak kan nunnak um ko seh ti kha donghnak te ah von cah kan duhmi hna si. Ka lawm. Siah cun thla kan cam hna lai. Bawipa kan Pathian, tuzan chan tiang nunnak damnak na kan hlanh i Rungtlang au thawng he tuzan chan ah biaruah khawhnak na min i hawikomhnak caan ṭha na kan pekmi nangmah thluachuahnak a si. Kum thar, kum thong hnih, kum 25 January thla chung zongah dam tein na kan luhter. Na min kan in thangṭhat, na sinah lawmhnak bia kan chim. Nihin ni ah kan Hakha khualipi siseh, Chinmi dihlak siseh, pakhat le pakhat lungrualnak kan ngei i, i dawtnak kan nei i, taksa zong pumkhat kan si, thlarau zong pumkhat kan si ti theih in Bawipa hi dohthlennak ah kan dihlak kan i tel khawh nakhnga le lungrual tein kan ṭan i hi kan ralhrang zong hi rauhhlan ah kan tei khawh nakhnga nangmah kan in sawm i na sinah zaangfah len thla kan cam. Nangmah cu kan bawmtu kan sin le a ṭangtu rak si zungzal ko tiah kan in sawm i Bawipa kan Pathian Jehoshaphat siangpahrang pa nih Bawipa cu kan sinah um ahcun Bawipa sinah kan um ahcun Bawipa cu kan sinah um ve lai ti bantuk khan kannih zong Bawipa chungah um zungzal u selaw Bawipa nangmah zong kan sinah zungzal um law hi dohthlennak zong kan telpi law Bawipa kan Pathian teinak cu Bawipa ta a si tiah na Cathiang nih a kan chimh bantuk khan kan dihlak hi ral kan doh tikah kanmah lawng doh si loin nangmah he kan dohṭi nangmah cu a kan teipiaktu rung si law a kan bawmchantu kan miphun le kan ram a kan dawtu Bawipa a kan tlanh a kan chanchuahtu na si khawhnak kha zaangfah kan in hal. Ramchung ramleng a cawlcangmi hi dohthlennak ah thlacamnak in Bawipa chawleva peknak in nunnak peknak in a phunphun a cawlcangmi vialte cung zongah kan i lawm. Thluachuahnak pe chin lengmang ko hna tiah an cah thla kan cam. Bawipa kan Pathian rungtlang au thawng a ṭuanvo ngeitu vialte zong thluachuahnak pe hna. Nihin caan tiang hi dohthlennak ah an kan dirpi, an kan diktilhkamhmi cung zongah kan i lawm i hruaitu zong lungkhat tein an dir i hi rian ah hin an i pumpeknak hi nangmah na theihpi hna la thluachuahnak pe ko hna tiah an ca zongah thla kan cam. Laimi dihlak Chinmi dihlak lungkhat tein kan ṭan i hi ralhrang kan doh i kan ram ah a rauh hlan ah ram ah daihnak, luatnak, zalonnak um i mi vialte a rauh hlan ah lunglawm tein kan ram ah kan kir i kan ram kan sersiam khawh tiang lam kan hruai rih ko ti na sinah zaangfah kan in hal. Kan ram a kan petu, Lai miphun a kan petu, Lai miphun a kan dawtu nangmah na si caah kan i lawm. Hmailei kan thil tuahmi vialte kan ruahkhanmi vialte chung zongah hin ningzah mualphonak i chuahsualnak um lo tein nangmah duhdinnak in rian kan ṭuan i kan thil tuahmi vialte zong ram le miphun ca le nangmah ca si ko seh. Na sunpar lianhngannak cu cang dih ko seh. Kan in halmi vialte tin khawh nakhnga kan ram le kan miphun a daw i kanmah kan minung dihlak zong kan miphun dihlak zong a kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan zohtu vialte mangṭha dih u law, chun ṭha dih u law, zarhpi zan kan ṭhan te hna lai.